yeah, from KL. And Pastor, Dr. Pastor Saripa together with us, and uh, she'll be preaching this morning. And uh, Pastor, uh, ingat nama? Iza. Okay, and uh, selamat datang, okay, Pastor. Okay, so rindu meda lalu nak kebetulan mega Iza enggau uh, Pastor Saripah they are, they are schoolmate in the primary schools. Oh, classmate. Wow, classmate. I mean, the Lord, the Lord really love uh, uh, Pantu people huh, to raise up two pastors, both classmate. Amen. Wow, Tuhan berkat, Tuhan berkat uh, cukup balak badas. Amen. And this morning together with us we have um, YB uh, Wilfred Yap and uh, put your hand together to welcome YB. And uh, it's so good to have uh, uh, YB to be here and uh, and uh, to show that his heart is for the rakyat, for, for the people. And uh, together with uh, YB, um, Pastor Secretary Cecil, uh, Cecilia. okay. Okay, yeah, put your hand together for, for her too. Amen. And it's so good to see her uh, around with us. So aram kita belak berdiri. Lalu lebuh kita berdiri. Uh, amen. Uh, so pagi tu really very special. Okay, pagi tu hari hari uh, Nurses Day. Today also Nurses Day. At the, the same time today also Mother's Day. Wow. So later on we want to appreciate the nurses and the same time we want to appreciate the mothers. Okay, so terima kasih ngagai Tuhan. So our day today is full, yeah. But we really praise the Lord for all of them. Lalu kita nyerah ketuk ngagai Tuhan. Amen. So we want to worship the Lord and uh, hallelujah. We want to surrender this time. And most of all, we want to welcome the King of Kings and the Lord of Lords. Um, ari atas semua kita dekat ngelalu ke Roh Kudus Tuhan. Raja kita Jesus Kristus. Lebuh kita nyembah Tuhan. Awak kehadirat yang ngau kita. Amen. Thank you Lord. Tuhan Jesus terima kasih ke pemanah nuan. Terima kasih ke pemanah nuan ti cukup balat besar Tuhan. Lalu pemanah nuan terus ngau tiap ikut bala kami ditu Tuhan. Lalu pemanah nuan merkat tiap ikut bala kami ditu. Lalu nuan ngiring kami hari pun sampai ke ujung Tuhan. Lalu utai ti badas terus nyata nyadi. Loving Father, thank you for your goodness, O Lord. We want to welcome your very presence, O Lord Jesus. And as we worship you in spirit and truth, may your name be enthroned high, high above all, O Lord. And may your name be lifted high, true Lord. Oh, high above all, Lord. Jesus, for you are indeed worthy, worthy to be praised, O Lord, worthy to be worshipped, worthy to be adored. All the glory, all the glory indeed belong to you and you alone, Father. Jesus, thank you. Thank you, Lord. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Dalam nama Jesus. Amen, amen. Amen, amen. Haleluya. Shalom semua. Pagi tu aku meda balai indai bajik-bajik. Amen pagi tu. Woo! Haleluya. Pagi tu aku deka mai kita semua. Kita nyembah Tuhan. Kita ngena semua pemisi dalam pengidup kita. Kita deka nyembah Tuhan. Amen. Mari kita memuji Tuhan. Haleluya. Woo! Come on semua. Pa pararara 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 da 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 pararara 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 da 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 da. Hey! Come on semua. Ngena gambus kau belikan arang kitai muji Tuhan. Oh maju me, oh gaga me, gaga ati ba mua Tuhan. Sigi mulia nama Tuhan diberi kitai menang. Oh di Tuhan ngari ke kitai siapa lawan. Come on, come on sebisi. Ngena gambus, hey! Kau belikan aram kitai muji Tuhan. Oh maju, hey! Oh nagame, gaga ati ba mua Tuhan. Sigi mulia, come on! Nama Tuhan ti meri kitai menang. Come on! Enti Tuhan ngari ke kitai Siapa lawan Come on semua Ninga munyi nyawa Tuhan ari Sion Ninga munyi nyawa Panjung Panjung ati gaga hari Tuhan Kitai udah menang Sekali dah Hari Tuhan Ya ti udah menang Come on SBC come on Hey Enggau telikan Aram kitai muji Tuhan Oh maju meh Belagu meh Gaga ati ba mua Tuhan. Sigi mulia sigi mulia Nama Tuhan Ti meri kitai menang Hey Enti Tuhan ngari ke kitai Siapa lawan Come on sini semua Ngena gambus Hey Aram kitai muji Tuhan Oh gaga meh Buat Tuhan Sigi mulia Nama Tuhan Ti meri kitai menang Enti Tuhan Enti Tuhan ngari ke kitai Siapa lawan Come on semua Tiganya Hey Nyawa Tuhan dari Sion Digamu nyawa Panjung kitai come on Panjung ati gaga hari Tuhan Ya ti udah menang Hari Tuhan Hari Tuhan Ya ti udah menang Sekali kita menang Dinga bunyi Dinga bunyi nyawa Tuhan dari Sion Dinga bunyi nyawa Bagi kita begitu, come on Panjung ati gaga hari Tuhan Ya ti udah menang Hari Tuhan Hari Tuhan Ya ti udah menang Come on sini sekali lah Hari Tuhan Hari Tuhan Ya ti udah menang Beri kemuliaan bagi Tuhan kita Woo! Come on Hey Come on semua Ku mau selalu bersyukur Sebab cintamu padaku Kau tak pernah ber Hati kita percaya amin Hatiku percaya Walau bumi bergoncang Gunung-gunung beranjak Come on Namun kasih setia Here we go Tak berhenti Tuhanlah kekuatan dan mazmur Dia gunung kita Dia gunung batu dan keselamatanku Hanya padamu hatiku percaya Come on semua Kaulah menara dan kota perlindungan Hey! Ku mau selalu bersyukur Sebab cintamu padaku Takkan pernah berubah Hatiku percaya Walau bumi bergoncang Gunung-gunung Beranjak Namun kasih setia Come on, BBC! Yeah! Hey! Tuhanlah kekuatan dan mazmur Dialah gunung batu kita Dia gunung batu dan keselamatan Hey! Hanya padamu hatiku percaya Kaulah menara Come on CBC Naikkan suaramu Hey! Ku mau selalu bersyukur Sebab cintamu padaku Takkan pernah berubah Hatiku percaya Walau bumi bergoncang Gunung-gunung Hey! Namun kasih setia Come on, CBC, come on Aku mau selalu bersyukur Sebab cintamu padaku Takkan pernah berubah Hati kami percaya Tuhan Come on Walau bumi bergoncang Gunung-gunung beranjak Hey, namun kas We go Semua Ku mau selalu bersyukur Sebab cintamu padaku Hati kami Tuhan Walau bumi bergoncang Gunung-gunung beranjak Namun kasih setiamu Tak pergi dariku Kasih setiamu Tak pergi dariku Kasih setiamu Tak pergi dariku Kasih setiamu Tuhan Kasih setiamu Tuhan Kau Tuhan Yes Lord Yes Lord Haleluya Kau Tuhan yang setia Kasih Kau tidak pernah pergi dari kami Tuhan Kau Allah yang mulia Tuhan yang tidak pernah meninggalkan kita Haleluya. Sebab itu Tuhan kami berkumpul pagi ini Tuhan Untuk memuji dan memuliakan nama Engkau Yesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yesus, Kau telah memulai segala yang baik, segala yang baik dalamku. Engkau menjadikanku serupa gambaranmu yang berharga di matamu. Yes, Lord. Yesus, Kau telah memulai karya yang mulia, karya yang mulia dalam. Yes. Engkau berikan hidupmu sebagai ganti dosaku karena kasihmu padaku. Yes, Lord. Mari kita angkatkan suara kita. Sekarang ku memujimu, Allah yang setia, yang tak pernah meninggalkan perbuatan tanganmu. Sekarang ku menyembahmu, Allah yang mulia, sempurnakan hidupku agar hidupku. Mari kita angkatkan pujian. Yesus, Kau telah memulai segala yang baik, segala yang baik dalam. Engkau menjadikanku serupa gambaran yang berharga di matamu. Yes, Lord. Yesus, Kau telah memulai karya yang mulia Tuhan. Kau berikan, kau berikan yang hidup sebagai ganti. Kerana kasihmu padaku. Yes Lord, angkatkan pujian kita. Yeah. Sekarang ku memujimu, Allah yang setia, yang tak pernah meninggalkan perbuatan tangan. Sekarang ku menyembahmu, Allah yang mulia, sempurnakan hidup. Yes, Lord. Mari kita naikkan pujian kita. Yeah. Sekarang ku memujimu, Allah yang setia, yang tak pernah meninggal. Perbuatan tanganmu Tuhan, kami menyembahmu. Yes, Lord. Allah yang mulia, sempurnakan hidupku agar indah bagi. Mari kita angkatkan suara kita. Yes, Lord. One. Sekarang ku memujimu, Allah yang setia, yang tak pernah meninggalkan setiap perbuatan kau Tuhan. Kami menyembah kau Yesus. Allah yang mulia, sempurnakan segenap hidup kami agar indah. Naikkan suaramu, come on. Sekarang ku memujimu, Allah yang setia, Tuhan yang tak pernah meninggalkan kita. Yes Lord. Naikkan pujianmu. Sembahlah Tuhan. Sekarang ku menyembahmu, Allah yang mulia, sempurnakan hidup. Yes Lord. Agar indah. Come on. Sekarang ku memujimu, Allah yang setia, yang tak pernah meninggalkan. Sekarang ku menyembahmu, Allah yang mulia, sempurnakan hidupku agar indah bagimu, agar indah, agar indah bagimu, agar indah, agar indah bagimu. Yes Lord, angkat kepujian kita. Hey. Yes Lord. Yes Lord. Mari kita semua katakan, Kau Allah yang kudus, Kau Allah yang kudus, di tahta, di tahta sucimu kami menyembah. Hey. Namamu disanjung, disanjung, kuasamu nyata sempurna. Kita sembah Tuhan. Kau Allah yang kudus. Kau Allah yang Di tahtamu Tuhan, di tahta sucimu kami menyembah. Namamu disanjung, kuasamu Tuhan, nyata sempurna. Kami puja Engkau Raja mulia. Aram semisi kita semua akan kita. Kau Allah yang Yes, Lord. Kau Allah yang kudus di tahtamu Tuhan, di tahta sucimu kami menyembah namamu Tuhan. Kuasamu Yesus, nyata sempurna. Kami puja. Mari kita nyatakan Tuhan kita, Tuhan yang kudus, Yesus, Yesus. Kau Allah yang kudus, Kau Allah yang kudus, di tahta sucimu kami menyembah namamu Tuhan. Kuasamu nyata sempurna, kami puja Engkau Raja mulia. Kami puja, kami puja Engkau Raja mulia. Kami puja Tuhan, kami puja Engkau Raja mulia. Oh, Lord. Jesus, Jesus. Maya tu Tuhan, kami dekat nyerah ke penghidup kami Tuhan. Kami dekat tinggikan nama Nuan Tuhan. Laban Nuan ti Tuhan ti setia. Nuan Tuhan ti mulia. Nama Nuan kudus, kudus. Yes, Lord. Oh, yes, Lord, yes, Lord. Kami sembah namamu Tuhan. Oh, Yesus, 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 Yesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Mari kita angkat kepujian kita. Layak dipuji, disembah, Kaulah yang bertahta dulu, sekarang, dan selamanya. Raja atas segala raja. Namamu Tuhan. Besar termulia. Oh, layaklah kau Tuhan. Mari kita angkatka suara kita. Sebab Tuhan kita layak disembah. Tuhan kita layak dipuji. Kau Raja. Naik nama Tuhan. Namamu besar. Hey. Come on. Layak dipuji disembah. Kaulah yang bertahta dulu sekarang dan Kau Raja atas segala raja. Namamu besar. Layak layak dipuji disembah. Kaulah yang bertahta dulu sekarang dan selamanya. Raja atas segala raja. Namamu besar termulia. Come on, Sisi. Layak Dipuji disembah. Kaulah yang bertahta dulu sekarang dan selamanya. Dialah raja di atas segala raja. Yesus Kristus namanya. Yes Lord. Namamu besar termulia. Layaklah dipuji. Come on. Layak dipuji disembah. Kaulah yang bertahta dulu sekarang dan selamanya. Raja atas segala raja. Namamu besar termulia. Layaklah Tuhan. Layak dipuji disembah. Kaulah yang bertahta dulu sekarang dan selamanya. Yes, Lord. Raja atas segala raja, namamu besar termulia. Namamu besar, namamu besar termulia, Yesus, namamu besar termulia. Beri kemuliaan bagi Tuhan. Amen, amen, amen. Amen. Memang benar Tuhan Yesus. Nama Engkau besar yang harus dan patut diagungkan. Engkaulah Raja yang layak menerima segala puji, segala sembah. Engkaulah Raja dari atas segala raja. Engkaulah Tuhan dari atas segala Tuhan. Engkau tidak ada tandingannya. Engkau tidak ada bandingannya. Engkaulah segala-galanya. Engkaulah yang teragung. Kami mengagungkan namamu Tuhan. Kami meninggikan namamu. Terima kasih Bapa. Dalam hadirat Tuhan, dalam hadirat Tuhan, kita dekat ngejuak ke piring pemerik kita. In the presence of God, we want to give our offering. Yes, we want to give offering to the King of Kings that are worthy to receive all. Yes, hallelujah. Thank you, Lord. Amen. Amen. Thank you, Lord. Yes, kita boleh merik pemerik dia tu ya. Amen. Alam semesta melukiskan kebesaran Tuhan. Bumi dan surga menyanyikan kemuliaan namamu. Kebesaran Tuhan Bumi dan surga Menyanyikan kemuliaan Mari kita katakan Hosanna, Hosanna. Hosanna Hosanna Layak dipuji disembah Kaulah yang bertahta Dulu sekarang dan selamanya Raja atas segala raja Namamu besar kemuliaan Mari kita katakan layaklah kau Tuhan. Layak dipuji disembah Kaulah yang pertama Dulu sekarang dan selamanya Raja atas segala raja Namamu besar kemuliaan Namamu, namamu besar terpuji. Nama Yesus, namamu besar termulia. Namamu besar termulia. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen, Lord. Amen. Nama Tuhan besar. Nama Tuhan besar Tuhan. Oh, nama Tuhan besar. Ia patut dimuliakan. Ia patut ditinggikan. Thank you, Jesus. Tuhan, terima kasih ke piring pemeri tu, Tuhan. Terima kasih ke piring piring pemeri tu. Aku besampi Nuan merekat piring pemeri tu ngau berlipat ganda. Kena ngelekai ngemesai ke perintah Nuan. Lalu berkat tiap ikut bala tu dah merik berkat Tuhan Jesus. Lalu awak ke pemanah Nuan terus ngau tiap-tiap ikut bala. Nuan badas. Pemadas Nuan. Pemadas Nuan diasai ke tiap ikut. Lord, thank you. Thank you for your goodness, Lord. Thank you for these offerings. Thank you for this tithing. Lord, we pray that you just bless it for the extension of your world, your kingdom, oh Lord. And your name, and your name alone, be exalted high above all. Thank you for all of us, oh Lord, here that sold to your kingdom, that give to your kingdom. I pray that you bless. Bless each one of us here, Lord, abundantly, richly. Terima kasih Tuhan. Di dalam nama Yesus, Tuhan Ngau, penglepas kami, kami dapat sampai. Amen, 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 amen. Let us be seated. Aram kita duduk. Amen. And also pagi tu mega okay, hari state government hari uniform mega dekat meri offering ngagai kita. Okay, ngagai kita lalu di hari ke oleh YB YB Wilfred Yap ya ti ngembuan nati ti cukup balat ibuah ke rakyat ya Norabania. And this morning also we witnessed the from Unifor they gave us and through YB, in fact YB support us with his recommendation. And in fact, YB every heart. I mean, I still remember what YB saying from the beginning when he first come here. He said, "Let us be the channel of His love." So YB amat nyebut nama teka amat ngerja nama te tersebut ya. YB not only say but he put it into actions. And in fact, I whispered to YB just now regarding about the PKW, the Women Fellowship that you have yesterday. I mean, I was so blessed to see many, many women come. And uh, so YB says, well, you have anything in the future, even this year, okay, please write to him. And uh, YB is so willing to come alongside the woman. Okay, so woman, okay, so you have the uh, good news uh, from YB. And without further ado, I want to invite YB to, to come over to present something for, for us here. Uh, uh, ngangau ke pastor lalu by elder datai ke mua kita okay and uh, I want to invite the pastors and the elders to come forward here okay and uh, to be with us okay So this is the check. oh okay tu tu iya nya check ke diberi ya Tell them how much. okay so penyampau you want to say Um, ya, uh, kerajaan negeri Sarawak telah menghulurkan bantuan sebanyak 130 ju, uh, 130 ribu. Yeah, I think I think I want to claim for our new building. okay. Actually, the state government mereka memperuntukkan 110 juta untuk gereja-gereja ataupun kepada agama-agama lain uh, uh, selain daripada agama Islam. So, I think we are the only state, ya. Kita adalah salah satu sahaja negeri dalam Malaysia yang menghulurkan sumbangan sebegini dan sebegitu besar kepada agama-agama lain. Jadi saya berharaplah oh, kita semua di sini kita terus bersatu padu, terus bersatu padu. Kita tidak mahu mengamalkan amalan yang kita dapat lihat dari Semenanjung lah. I think we carry on, we stay united, we stay together and um, you know to ensure the stability of Malaysia because here everybody is equal, everybody is the same. Amen. Amen. So let us continue, let us stay united and we do not want those influences, pengaruh-pengaruh daripada seberang sana, you know, datang ke sini. So just stay united and I hope that if we stay united, we can prevent all those bad elements from coming in. Okay, thank you. So thank you, YB, and uh, thank you to our state government. Put your hand together to YB and the state government that are so good to, to, to the rakyat, to the people. And uh, so let us still uh, continue to stay united in the Lord. So thank you, YB, for this No gift. problem. Okay. And I have flowers for Mother's Day. Okay. Sehari tu mega bisi Hari Indai. Okay, today is a Mother's Day. And YB, uh, YB Hart, is it? He called me, Pastor, can you ask the, the elders, the oldest in the, in the church to come? Okay, so aku diatu ngangau ke Indai Roslin datai ke mua. Okay, so nyangka ngangau ke indai aku uh, sama putih buat rindu meda seduai sama putih buat begulai. Okay, and uh, siapa lagi? Ini Indai Pulian. Okay, Indai Pulian datai ke mua kita. Oh, tiga ikut. Okay, ini Jimbai. Oh, okay, okay, okay. Datai ke mua. Okay, indai indai Jimbai. Okay, ini Jimbai. Indai, okay. okay, so datai ke mua. Ya. Okay, and uh, I'm sorry I cannot give to every mother. ya, ya, ya minta ampun ya laban enda ulih uh, meri ngagai semua. Okay. Okay, Sawai, so what happened Sawai? Oh, okay, okay, datai ke mua. Okay, tembuk jari ngagai YB. Okay. Uh, Cecilia. Okay. Okay. She's my mom. Oh, she's a mom. okay. Okay, sikut dah. Okay. Come, selamat hari ibu. Okay, selamat. Okay. Uh, YB semina mai tiga itik dia bungai rose ngagai sida indai, okay. Amen. So thank you. Terima kasih ngagai semua bala indai. Lalu awak ke pemanah Tuhan terus ngau sida. Well, while, while they stay here, I think I like to pray for the for the oldest one together with YB, ya. Amen. Okay, ku kap samping ngau kita bala indai au. Okay, Tuhan Jesus, terima kasih aku ke bala indai ditu Tuhan. We, we, uh, kami amat, uh, we really treasure all of them, oh Lord. We treasure all the mothers. And thank you for YB that um, give this gift that really touch the heart of the mothers. And I pray that your, your hand of protection be upon YB too, Lord. And uh, you use him to reach, touch, and change many, many lives. And truly, as, um, as he says, Lord, let we, let I be the channel of love to many people. And Lord, thank you. Thank you for YB. Bless all the mothers. Bless all of us, Lord. In Jesus' name we pray. Amen, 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 amen. So YB enda ulih jak lama enggau kitai and uh, uh, iya bisi pengawa siti da lalu udah tu iya terap bisi uh, uh, ya. Uh, come we take a photo together. Ngambi gambar dulu ke ya. Uh, come pastor everybody. Don't go anywhere. Ngambi gambar dulu, ngambi gambar dulu. Okey, ba tengah-tengah kita tiga. The pastor don't go anywhere. Okey, maliak maliak ke mua kin. Come Ah. you stand in the center. You are Wow. the center of attraction. Okey, maliak ke mua kin. Bajik meh bala indai-indai ba mua ditu ga. Okey. Come. You stand in the center. Okay, you are the center of attraction. Okey. Indai bungai diberi kepada orang yang ngelalai ya. Okey. Thank you. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. And happy Mother's Day. Okay. Thank you. Wow. Thank you, Pastor. Thank you so much. Thank you so much. Yeah. Come. Yeah. I let the pastor bring you to your car. Okay, thank you, sir. And, uh, okay. Yeah. So put your hand together ngagai YB. Terima kasih ngagai ya. Ngagai YB cannot uh, join us for uh, right after this and uh, so amen. Wow. Bye bye Cecilia. Thank you so much ya. Amen. Pagi tu cukup istimewa bala kita. Amen. Begulai ngau kita mega bisi bala uh, SYM baru graduate malam. Put your hand together to SYM. Amen. Yes, yes. Wow, wow. Amen. SYM. So what is your that one? Slogan? Ah. okay. Amen. So good to see the the young people. Okay, generasi ti baru. Lalu pihak mega, wow, kemari. You know, balai nai, kita rindu ngau balai nai. Ah, dia tu tahu je Iban terus. Nah, nah, nah. Okay. okay, uh, balai nai kemari aku terperangsang medak balai nai pelabah aku. Basic 200 lebih, 300 ni sawai. Basic berapa? Pemayuh orang. 200 lebih, okey lah. Okey, plus lebih lah. Okey. Lalu rindu medak sidak ya, lalu diberkat oleh Tuhan. Uh, dengan pastor tik datang dari Kuala Lumpur, okey. Uh, ngajal, ngajal, ngajal bala ditu. Lalu, uh, wow, tadi aku nyebut, maya tanya tadi. Now, seduai Pastor Seripa, Dr. Seripa, sama classmate. Ari ari pantau ke? Ari pantau. Nya aku nyebut tadi Tuhan amat balat rindu ke bala di pantau dia nah. Ngangkat kedua iko classmate nya ni pastor. Wow. ya. Ah? Serumah age. Wow, serumah age. Wow, aku rindu nanti kami serumah angkat mayuh jadi pastor. okay, so Tuhan amat uh, badas ngau kita. Lalu uh, pemanah Tuhan terus uh, ngau tiap ikut kita ya. Lalu udah udah pastor Seripah bisik berjakuk lagi. Oh, children church. Oh, so, so okay. Nuka ngangau ke pasal Seripah dah. Okay, ngangau ke bala anak datang ke mua gitu. Okay, kita dekat sampai ke tiap ikut bala anak. Yeah. Thank you. So cute some of them. Wow, look at them. Amen. No wonder sida merik signal, make signal pastor nak nak Okay, bala anak. Wow. Rindu medak bala anak tu generasi ti baru. Ya. Amen. Cukup balat badas, cukup balat diberkat kita ngau anak-anak. Ya, lalu uh, sampai kita bala anak tu tu mah anak ti amat-amat nangi ngasih ke Tuhan. Ya, tinggal mana mai bala anak ya. Oh, okay. Amen. Tuhan Jesus, terima kasih ke tiap ikut bala anak di tu Tuhan. Lalu sampai aku nuan merkat tiap-tiap ikut bala sidak ya. Inah lebuah sidak ya ngagai uh, Sunday uh, kelas sidak ya Tuhan Jesus. Dia Sunday Children Church. Lalu sampai aku nuan merkat sidak ya. Nuan merkat tiap igi leka jaku. ti diajal ngagai sida nya nyadi leka jaku ti ngiring minching pengidup sida iya nuju ngagai berekat enggau pengidup ti belimpah, iya nya berekat ti belimpah. Berekat tiap iku bala pengajar, beri penemu dalam enggau urapan baru ngagai sida, awakka penemu ti datai ari nuan ti diberi nuan nengah tiap iku sida pengajar nya nyadika berekat ti chukup balat belimpah. Nyadika pengansah ti ngansah anak kami, lalu dia anak kami deka tajam dal baka duku lebuh sida iya besai tuai jemah ila Tuhan. Lalu dikena nuan meri pangka, pangka ti besai, impact ti besai. Tuhan terima kasih. Dalam nama Jesus Tuhan enggau pengelepas kami, kami dah besampi. Amen. Amen. Okay, Tuhan berkat semua bala anak-anak kita. Ya. Ya. Okay, lalu uh, enggau tu semua kita ngelala pasal Seripah. Okay, uh, uh, tang ya udah niki pangkat ditu kai Seripah. Pa, okay, okay, pastor dia tu jadi doktor Pastor Seripah. Okay, put your hand together. Lalu puji ke nama Tuhan, amen. Lalu kita deka ngelalu ya datai ke mua lalu ya deka meri jaku ajal uh, ngagai kita pagi tu. Amen. So terima kasih pastor ulih ngenatai ke empu. Awak ke berkat Tuhan ngau nuan pagi tu. Tuhan berkat. Selamat pagi serta selamat pagi serta selamat hari Minggu semua. Ya, jadi beri tabi basa ngagai semua bala kita TBC ditu baka ke pagi tu. Uh, jadi aku tu dah ba Kuching ditu nyau ka seminggu pagila pulai. Jadi nama kebuah laban enggau sida iya program SYM si ngajar sida bala nembiak SYM. Jadi rindu meda bala sida iya 45 iku semua bala sida SYM bisi enggau sekali tu. Jadi nama kebuah aku tu bisi ditu sehari tu betemu enggau Pastor Geraman bulan 3 nya kemari ba KL kemudian betemu. Ah maya nya iya lalu madah ulih duan datai maya nya ila ulih nuan ngajar ba gereja kami. Ah nyadi nya kebuah sehari tu aku tu bisi ditu ya. Lama udah enda nemuai ngagai CBC ditu. Nyadi puji Tuhan, nyadi sekali agi meri tabi basa ngagai semua bala kita ti bisi ditu. Bala aki, bala ini, bala apai, bala indai, bala menyadi dalam Tuhan, bala anak, bala anak-anak SYM, nyadi puji Tuhan. Sehari tu aku deka bekenang enggau kitai pasal orang indu. Taja pen aku nemu sida iya udah bisi seminar beberapa hari ti lepas. Tang laban sehari tu mega Mother's Day. Aku betemu enggau Pastor Olivia, udah aku bisi berunding nyediaka jaku Tuhan siti. Aku bisi nanya iya, Pastor Olivia, kita bisi meri aku nama-nama tema ke nama? Pasal pasal orang indu dia meh pastor. Ku yang aku laban nya Mother's Day kita dia. Jadi sehari tu aku deka mai kita berkenang ke pasal orang indu. Nanti kita meda ba screen dia nya indu ti berega nya utai ti kabai aku perati ke kita sehari tu. Kita bisi ngembuan utai ti berega ti dikesayau ke kita. Nama utai nya kini? Nadai, ah, mesti tak nembiak nadai aku sida ya. Bisi. Rumah. Saham. Kerita. Bisi, bisi, bisi nadai. Tang pagi tu aku kak madah ngi kitai. Enti kita bisi orang indu ba rumah kita. Enda ngira nya anak, enda ngira nya indai, menyadi, ini kita, kita bisi utai ti berega ba ruang bilik kita. Laban indu nya meh ti berega ba ruang bilik kita. Nyadi nya utai ti kabai aku perati ke kitai sehari tu. Aram kitai besampi dulu kena kitai berengkah. Tuhan Allah Taala Apai kami ti di surga, nuan Tuhan ti patut dipuji, nuan Tuhan ti patut disembah. Pagi tu Tuhan kami ngangkat ka ati kami ngagai nuan Tuhan. Lak ke jaku nuan ditanam ba ati kami. Kami nyerah ka pikir kami ngagai nuan Tuhan. Lak ke pikir kami berunding ke pasal jaku nuan, nerima jaku nuan Tuhan. Kami besampi Tuhan, lak ke pagi tu Roh Kudus Nuan ngajar kami lebih agi mereti ke leka jaku Nuan Tuhan. Lalu ngambi ke leka jaku Nuan ti deka ditabur kami nya enda pulai lebu Tuhan. Tang nya deka nyadika pemakai semangat kami, nya deka ngubah runding kami, nya deka ngemetulka runding kami, nya deka ngiring kami dalam pejalai pengidup kami. Terima kasih ke Nuan Tuhan. Dalam nama Nuan Tuhan Jesus, kami udah besampi. Amin. Jaku Tuhan sehari tu diambi ari Jaku Dalam 31 ayat ti ke-sepuluh. Aku ka macha ke kitai jaku dalam nya. Bisi ba skrin kitai 31 ayat ti ke-sepuluh. Jaku ditu madah, Naka meh pemar ngiga bini ke ulih ngereja utai. Iya berega agi ari semua batu ti berega. Nyadi nya kebuah aku meri jaku ajar kitai sehari tu indu nya berega. Baka batu ti berega dibandingka ditu. Dalam jaku orang putih, enti kitai macha dalam NIV tauka macha dalam translation ti bukai, batu ti berega ditu iya nya ruby tauka delima enti kitai nyebut dalam bahasa Malaysia. Spesifik iya dalam jaku orang putih tauka dalam bahasa bukai endang nyebut batu ti berega nya ruby tauka delima. Nyadi ruby tauka delima tu iya nya batu ti tusah digiga. Aku mansik ba Google dini mayuh batu delima tu. Myanmar nya antara menua ti mayuh. Menua kitai Malaysia tu kurang. Nyadi nya kebuah iya madah nawa jaku Tuhan. Bini ti manah nya tadi tusah di giga. Naka meh pemar ngiga bini ke nemu ngereja utai ku iya berega agi ari batu ti berega. Nyadi ukai sengaja iya ngena ruby. Laban sigi amat batu ruby nya tusah Digiga, tusah digiga. Batu ruby tu mega dikena ngaga barang kemas. Antin, tinchin tauka gelang kitai endang sigi dikena ngaga barang kemas. Nilai iya nya tau dibandingka kitai baka sida emas, baka sida intan, baka sida mutiara. Nya bepanggai ba kualiti iya, bepanggai ba saiz iya, rega nya tadi. Reti nya, batu tu batu ti berega, mar. Lalu nya ti dibandingka Tuhan enggau orang indu tauka orang indu dibandingka baka batu ti berega nya. Kala kita meda orang indu ti bisi ditu nuan nya baka batu ti berega? Kala kita meda kita ti bisi indai Anak indu, menyadi indu, uchu indu, kita ti lelaki, bisi kita nemu enti kita bisi orang indu ba bilik kita, kita bisi batu ti berega ba ruang bilik kita? Mayuh orang nadai meda nya pelaba aku. Lalu kitai nya tadi batu ti berega. Enti aku mai kita meda bekeni chunto batu ti berega nya. Ah, nyadi batu delima tu next slide warna iya mirah bekenya lah. Enti iya mirah terang nya nya tulin nya mar agi iya. Tang ti sema ke nya tadi kita dia meda dikena orang ngaga gelang, dikena orang ngaga tinchin lalu mar udah nya iya disimpan manah-manah. Jadi tu chunto batu delima. Nah pagi tu aku ka mai kitai belemati ke nama reti indu ti berega. Nama reti iya? Tauka bekeni kitai tu ulih nyadi indu ti berega? Nama reti indu ti berega? Keterubah iya, indu ti berega iya nya indu ti berega ba mata Tuhan. Berega ba mata Tuhan. Ba dalam dunya tu, siti ari kursus ti diambi aku deh lebuh maya aku belajar iya nya pasal theology of women. Iya nya theology, aku pernah nemu bisi ga orang belajar ke pasal theology of women. Nyadi lecturer kami nya ari menua orang putih, nyadi ku iya madah baka tu, sejarah wanita ya, ari pun bekeni ari pun maksud iya nya tadi ari zaman batu sampai sampai ngagai zaman kitai ke diatu. Nyadi ku iya madah, Mula-mula iya suba ku iya, orang indu nya dianggap sebagai makhluk sahaja. Ukai mensia. Wah, makhluk ukai mensia. Nyadi tang udah nya develop nya tadi lalu mansang laban orang indu memperjuangkan hak sida iya. Nyadi lebuh maya aku belum ati ke nya enti kitai meda dalam masyarakat kitai sigi amat nya. Enti kitai meratika ba dalam dunya tu. Orang indu enti ari segi peluang kereja Bisi nya agi agi tusah enti dibandingka enggau orang lelaki. Orang indu enti ari segi magi reta tengkira, orang laki lebih. Dalam sekeda-sekeda budaya ya, sekeda-sekeda budaya ba dunya tu. Enti ari segi uh, gaji, kadang-kadang lelaki enggau indu kereja ti sama, jam ti sama kena ngereja pengawa nya. Kadang-kadang landik agi ari orang indu. Tang tau besai agi gaji orang lelaki. Tau orang lelaki niki pangkat. Nya ukai ba sekeda budaya. Lalu pia mega ari segi hak besuara. Ba sekeda menua ba dunya tu, orang indu nadai tau ngundi. Nemu kita? Nadai tau ngundi. Orang laki ja ngundi. Orang indu enda tau ngundi. Ya, reti nya enda ulih milih perintah. Udah nya tadi ba sekeda ba sekeda masyarakat mega kebebasan enda ulih mindah kin kitu. Ba sekeda menua, aku meri chunto Afghanistan, orang indu enda tau mindah lebih ari 110 kilometer kediri. Mesti bisi orang lelaki enggau iya, baru iya tau mindah. Enda ngira lah asalkan lelaki, sekali ke lelaki nya nembiak ke asalkan lelaki baru iya ulih mindah. Ba sekeda menua mega, enda ibuh disebut, sida iya enda tau bejalai ke taman kediri, enda tau ngagai gym, enda tau deriba. Deriba ko kita Iban ya, ukai driver ya, deriba ko kita Iban, mai muto. Orang indu enda tau ngambi lisin. Ba sekeda menua nya tadi. Nyadi dia kitai meda budaya dunya endang beberat ke anak lelaki. Budaya dunya endang beberat ke anak lelaki. Kitai meda ngagai uh, ngagai ba adat Israel empu. Enti kitai macha Bup Kudus dia kitai meda lebuh maya kitai meda dah selalu kitai macha dalam Bup Kudus. Tuhan Jesus meri 5000 iku orang makai. Enda nyengkaum indu enggau anak mit. Nama kebuah indu enda disengkaum dia? Enda diitung, enda dikira. Sigi amai, lebuh maya orang Israel dulu-dulu suba, lebuh maya sida iya ngitung tubuh, banci orang indu nya enda dikira. Laban iya ke layak nyadi sedadu ke dikira nya lelaki aja. Selalu bekenya orang indu. Ari segi magi reta tengkira, pia mega orang indu enti bisi lelaki, enti bisi lelaki ba ruang bilik nya, anak lelaki, menyadi lelaki, iya nadai hak Bempuka properti. Semadi mih nadai lelaki. Ha, baru orang indu nya tadi tau ngempuka properti. Sida iya mega enda ulih nyadi saksi ba mahkamah. Enti maya orang bechara, orang indu enda ulih nyadi saksi. Ha, reti nya orang lelaki aja di, uh, diberi hak nyadi saksi. Enti kitai meda dalam pengarap orang Judah pun pun iya mega orang indu enda ulih nyadi ketua pengarap. Ambika banding, kitai meda ngagai orang Lewi. Orang Lewi tu inya endang sigi ari pun iya endang sigi udah dipilih Tuhan gawa ba rumah sembiang. Tang ukai orang indu. Orang lelaki aja. Kati asai kita orang indu? Ba adat kita Iban, nah aku enda bekenang ke mayuh tang aku bekenang ke nyimit aja. Ari segi magi reta tengkira mega ba kita Iban lebih ngagai lelaki enda iya? Enti ari pun-pun iya suba, nyadi diatu puji Tuhan laban mayuh budaya adat nya udah berubah, udah nyadi moden diatu. Lebih lalu aku agi ingat sida mak aku menyadi semilan iku. Sida mak aku menyadi semilan iku iya. Tiga iku lelaki, enam iku indu. Tiga-tiga iku lelaki semua dianjung ba sekula. Enam iku indu siku pen nadai sekula. Aku selalu madah ngagai mak aku, Mak, mak, ku aku, mak tu enti sekula nama enda nyadi doktor, nyadi lawyer? Pandai sida mak aku menyadi orang ti chukup landik. Tang sayau nadai peluang besekula. Enda ke nyalah kaki nguini ku pia laban nya adat meh nya suba. Nama kebuah? Ngibun enti sida iya nya tadi anak indu di rumah ngibun anak menyadi sida ke agi biak. Nya tanggungjawab sida iya. Tauka enti besekula enti bisi pilihan aaa lelaki enggau indu, lelaki anjung, indu ditinggalka ba rumah. Nyadi nya kebuah ari segi pelajar mega aaa orang indu ari pun iya endang dikemelakangka. Tang puji Tuhan diatu udah makin maju. Lalu nya mega siti utai ti aku beterima kasih ke mak enggau aba aku. Laban baka ni tusah pen, taja aku anak indu, seduai tetap meransang aku besekula, nganjung aku besekula. Nyadi pia mega enti suba, jarang kitai meda kitai indu nyadi tuai rumah nyadi pengulu neh ah. Aa nadai. Tang diatu puji Tuhan, mayuh kitai indu nyadi tuai rumah nyadi pengulu. Lalu pia mega enti suba, tusah amat ga orang kitai ka meda orang indu nyadi pastor. Nya nyadi nya kebuah struggle bisi struggle mimit ga kami orang indu ti nyadi pastor laban nya kira ke tau disebut kitai dunya orang lelaki. Keni nuan ka ulih masuk kia tang Tuhan muka jalai tang Tuhan ngubah situasi nya. Nyadi ari semua utai ti nyadi nya tadi nya tau ngasuh kitai ti orang indu enti kitai tu orang indu ngasaika kitai tu kelas kedua second citizen. Nyadi nya tau ngasuh enti kitai meda nya tau ngasuh kitai nya tadi ngasaika ngesal nyadi orang indu. Bisi siku pastor indu ya, aku becherita enggau iya, nyadi iya tu uhh sebedau iya nyadi Kristian, sebedau iya ngelala Tuhan, iya adalah tomboy. Okay. Nyadi iya madah nama kebuah iya ngesal nyadi orang indu laban nyadi orang indu selalu kena buli. Nyadi ari nya iya lalu ngena gari lelaki lalu berpewatakan lelaki. Lalu indu tu tadi iya bebini. Faham kita ku aku enti orang indu bebini? Lalu bebini iya tang puji Tuhan ari nya iya ngelala Tuhan. Nyadi iya madah nama kebuah laban masyarakat menekan orang indu. Enda ulih nerima orang indu. Nyentuk ke iya enggai agi nyadi orang indu manah agi nyadi lelaki. Enti bisi ba endur nya ngasaika baka nya pagi tu, dinga dulu jaku Tuhan. Nyadi kitai ngasaika mega kadang-kadang nyadi orang indu ngasai lelak ba rumah. Semua pengawa kitai magang ngereja. Ari dani pagi nyentuk ngagai tinduk malam. Ngaga kupi kitai, nyumai kitai, nyumai lauk kitai, besapu kitai, masu gari kitai, nipan gari kitai. Aku arapka ba endur tu ba ruang bilik kita enda baka nya. Nya orang indu maga nya lelak. Nya kadang-kadang tau ngasuh orang indu memberontak. Tau ngasuh ih manah agi nyadi lelaki. Lalu sida ti biak enti meda utai ti baka nya, sida ti biak enti meda indai, enti meda ini sida baka nya, nemu berunding sida iya. Ih nadai guna-guna nyadi orang indu, nemu memberontak sida iya. Tang nya meh sekeda struggle ti nyadi orang indu. Ngasai nadai guna, ngasai pengidup nadai reti, ngasai pengidup nya tadi ambih kena kena tekan oleh orang lelaki. Aku agi ingat siti siti utai ti nyadi lebuh maya aku mula-mula baru abis belajar ba seminary. Baru abis belajar. Nyadi besemangat ka melayani Tuhan ya, lalu enggau siti conference. Enggau siti conference ba Pulau Pinang, conference membapakkan pastor. Pelaba aku sekeda ari bala kita bisi kala enggau. Nyadi aku tu tadi diengkah ba laban aku siku ja ngari ke gerija kami meh nya. Lalu maya nya aku enti enda first year, second year melayani Tuhan ya. Nyadi enggau lalu diengkah ke ba siti apartment. Nyadi dalam bilik nya tadi bisi siku pastor indu enggau aku. Tang ba bilik-bilik ti bukai laban bisi siti apartment bisi tiga bilik, bisi tiga bilik ya. Nyadi bilik ti bukai nya bala pastor lelaki diau kami duai aja. Nyadi udah kami tembu aktiviti lemai nya lalu pulai ke bilik. Aku lalu tama bilik. Nyadi aku ninga bala sida iya tachuh ba luar tau disebut kitai ba ruang tamu lah nya tadi. Nyadi ku aku oh manah aku pansut, manah aku anang ngurung derimpu dalam bilik ditu. Manah aku pansut bekelala enggau orang lah. Betanya enggau orang nih laban kitai maya nya agi biak baru ok nyadi sida iya berandau peda aku mayuh sida iya. Aku lalu pansut lalu sida iya nanya sapa nuan. Udah nya sida iya duduk ba siti mija dining table table kitai nya sida iya duduk dia. Nyadi kerusi semua udah penuh. Bala pastor magang ah bala pastor magang. Nyadi siku nya lalu datai madah ngagai aku, ditu nuan duduk. Nama tu ditu asuh iya duduk atas pa iya. Udah nya tadi sida iya lalu orang ti bukai lalu ketawa. Orang ti bukai macam ketawa lah nyadi joke sida iya. Nyadi aku bediri enda lama aja semina aku bekelala hari ni hari ni aku lalu masuk tama ke bilik nyabak. Nyabak aku. Nama utai ke disabak ke aku? Rugi amat. Bala sida raban gerija bempu ke pastor baka nya. Ku ati ku maya nya suba lah. Ku ati aku. Laban aku meda nama enda bebasa ka orang indu. Enda bebasa ka orang indu. Lalu bala bukai sida iya lalu ketawa. Ditu nuan duduk ba atas pa aku, ku iya. Laban sepatut iya nuan orang lelaki enti nuan meda orang indu nama utai patut kereja nuan? Angkat nuan meri penuduk ngagai orang indu. Angkat nuan meri penuduk ngagai orang indu. Ukai ngasuh iya duduk ba atas pah nuan. Udah agi orang ti nyebut nya pastor. Okay. Nyadi nya kadang-kadang utai ti nyadi dalam kitai ti nyadi orang indu sigi amai bisi kena tekan, sigi amai bisi kena buli. Nah, tang sehari tu aku ka mai ngagai kitai. Lebuh kitai madah, lebuh jaku Tuhan madah indu ti mar tusah digiga, iya baka batu ti berega. Nama reti batu ti berega nya? Inya berega ba mata Tuhan. Tuhan udah nempa kitai nitihka teladan Iya, gamal Iya. Aku rindu amat lebuh maya kitai belagu ke sehari tu tadi. Dini Tuhan nya nempa kitai, membentuk kitai ngena jari Iya. Baka nya Tuhan nempa orang lelaki. Nikal baru pulai baru slide. Baka nya Tuhan nempa orang lelaki, baka nya meh Tuhan nempa orang indu. Ba mata Tuhan, indu enggau lelaki nadai bida. Tang mensia ti ngasuh nya bebida. Mensia ti meri standard baka nya, mensia ti ngengkahka status iya baka nya. Lalu ba mata Tuhan, kitai mega sama penting, sama beguna ba mata Tuhan. Sama ulih dikena iya ba dalam perintah Tuhan. Enti kitai nya tadi deka. Meri diri kitai empu dikena Tuhan. Lebuh maya Tuhan Jesus Kristus diau ba dunya tu, Iya ngangkatka martabat orang indu. Baka ti dipadah aku tadi, ba dalam adat tauka budaya orang Israel, orang indu nya tadi endang sigi standard iya baruh ari orang lelaki. Tang, Tuhan Jesus, enti kita meda, orang indu ti lebih mayuh agi nitihka Iya, lalu Iya enda kala nulak sida iya. Iya ngulai orang indu. Iya enda meda orang indu nya tadi enda layak ba mua iya tauka iya enda enda ngasaika orang indu nya tadi orang lelaki lebih berhak datai ngagai iya. Nyadi, nama kebuah aku berunding, nama kebuah orang indu rindu mai ke Tuhan Jesus? Nama kebuah? Laban Tuhan Jesus rinduka sida. Laban Tuhan Jesus nerima sida. Laban Tuhan Jesus nadai ngaga joke pasal sida iya. Laban Tuhan Jesus Siru ke orang indu. Nyadi nya kebuah mayuh orang indu nitihka iya. Lalu mayuh orang indu arapka iya laban iya nerima sida iya. Udah nya, lebuh maya Tuhan Jesus Kristus udah angkat ari mati, iya nunjukka diri empu, iya mandangka diri empu keterubah ngagai orang indu. Nya ukai secara kebetulan nya. Ukai secara kebetulan. Tang tadi aku madah, saksi orang indu tu enda tau dikarap. Orang indu enda ulih meri saksi, ku aku tadi ya. Tang lebuh maya sida iya besaksi ke pasal Tuhan Jesus udah angkat ari mati, taja sida iya enda arap, belawa sida iya ngagai kubur, lalu meda, eh amat Tuhan Jesus udah angkat ari mati. Reti nya nama? Reti nya tadi, eh betul jaku orang indu nya. Tau dipechayaka orang indu tu. Ha, nya tuju Tuhan Jesus nya tadi. Iya mantai kediri empu ngagai orang indu. Lalu orang indu nya ti madahka Jesus udah angkat ari mati. Lalu saksi orang indu nya diterima taja mula-mula disangkal. Nyadi dia kitai meda nya ulih ngubah ngubah siti budaya ti Orang indu enda tau nyadi saksi. Tang diatu, saksi orang indu diterima ti madahka Tuhan Jesus udah angkat ari mati. Reti nya, Tuhan Jesus ngangkatka status orang indu lebuh maya iya ba dunya tu. Iya ngangkatka martabat orang indu. Iya enggai meda orang indu dikemaruhka. Dalam Galatia bagi 3 28, lebuh maya Paul nulis surat ngagai orang Galatia, pengudah sida iya nyadi orang Kristian, ku iya, Nadai bida Orang Judah tauka orang bansa bukai, orang indu tauka orang lelaki, ulun tauka ukai ulun, sama magang ba mata Tuhan. Nyadi nya kebuah pagi tu aku ka madah ngagai kitai, Tuhan Jesus rinduka kitai. Lebih agi ngagai orang indu. Enti nuan ngasaika ngesal nyadi orang lelaki, anang ngesal laban Tuhan Jesus mega rinduka nuan. Enti nuan ngasaika orang lelaki tu tadi lebih agi dikerinduka ulih mensia, lebih agi bisi mayuh hak ba dunya tu, Tuhan Jesus rinduka nuan. Tuhan Jesus mega deka ngangkatka nuan. Nuan chukup berega ba mata Tuhan. Chukup berega ba mata Tuhan. Iya ti kedua, ari nya tadi, lebuh maya kitai nemu kitai tu chukup berega ba mata Tuhan, anang ngasuh orang ngemaruhka kitai. Nyadi laban aku tu gamal mit deh. Okey gamal mit. Nyadi sida ke mit-mit nya ke indu-indu nya rindu mat begulai enggau aku. Uh, lebih agi sida ke besai nya rindu begambar enggau pastor. Laban kitai taja enda entu tinggi enti enggau pastor nyadi tinggi meh kitai ku sida iya. Tang aku selalu meransang sida iya. Anang ngasuh tubuh kita ti mit nya tadi ngasuh semengat kita nyadi mit. Semengat kitai mesti besai, semangat kita mesti besar. Ha, visi kitai mesti besai. Nama utai ti dicapai kitai mesti besai ku aku madah ke sida iya. Nyadi nya utai ti anang ngasuh orang ngemaruh ke kitai ketegal gamal kitai mit. Aku bisi uh, konflik nya lebuh maya aku agi primary school tauka lebuh maya agi form 1 form 2 suba. Reti konflik nya ku aku deh, laban lebuh maya kitai belaya enggau pangan diri maya agi nembiak nya orang selalu ka menyebut pandak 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 di sanu. Sapa bisi kala disebut orang munyi nya. Kadang-kadang ukai semina nya aja ya, utai bukai, utai utai ti enda manah pasal kitai nya tadi lalu disebut pangan diri. Nyadi taja pun kitai nembiak tang bisi berasai ba dalam ati dian deh ya. Bisi berasai nya tau ngasuh kitai low self esteem. Lebuh maya kitai ka bebaris ba sekula di dulu sanu di pandak. Sigi dulu belama tudah aku jera laban tepandak. Udah nya lagi nama duduk ba kelas kan orang ai duduk ba mua, orang ai duduk ba mua ora. Di ba mua sanu di pandak nadai entu ngelindung kami ga dik. Semua orang pandak magang diasur ke. Nyadi nya ngasai nama guna aku tu pandak nadai guna-guna aku tu pandak ku aku. Tang puji Tuhan laban aku tumu ngelala Tuhan. Lebuh maya aku ngelala Tuhan laban ti tumu ngelala Tuhan, dia Tuhan madah, Rega nuan ukai ba peninggi nuan. Rega nuan ukai ba peninggi nuan. Reti nuan pengidup nuan. Peninggi nuan nya enda ulih menentuka, enda menentuka nuan berjaya tauka tidak suatu masa nanti. Enda kira nya, mit ke besai kitai, kitai sama ulih maju maga. Mit ke besai kitai, kitai sama ulih belajar maga. Mit ke besai kitai, kitai diterima ulih Tuhan. Nyadi lak ke kitai nemu. Iya ti kedua, bekeni kitai ulih nama reti iya berega ba mata Tuhan. Berega ba mata Tuhan reti nya indu ti perenching. Perenching reti nya bersinar, shining. Aa nya reti iya. Okey. Ruby tu batu ti perenching. Batu ti perenching. Nyadi nya kebuah enti kitai orang ngaga iya ngena emas or rindu manah dipeda iya beperenching. Tang taja baka nya iya nemu pudar. Iya nemu luya. Nibu jauh kitai manding tinchin ti dikena ba jari kitai. Nyo puas-puas kitai ngena iya. Nemu nadai entu perenching agi enda iya. Aa nemu lenyau perenching nya baka tinchin ba jari ku tu. Nya lah kadang-kadang nemu lenyau perenching. Taja pun nya tadi tinchin ti sama nadai lenyau kualiti iya tang iya perenching nya tadi nemu pudar. Baka nya mega delima. Baka nya mega ruby nya tadi. Nama utai ti tau ngasuh ruby nya lenyau perenching tauka kurang perenching nyadi pudar enti iya kena panas. Enti iya kena panas, enti iya dipanchar, didingkah di baruh cahaya matahari. Makin lama iya deka makin pudar, makin lama iya deka makin pudar lalu nadai perenching agi. Orang indu dibandingka baka ruby ti perenching. Tang tu utai ti enda tau enda ditemu kitai. Perenching kitai nya mega tau pudar. Perenching nya mega tau luya. Nyadi nama utai ti ngasuh kitai perenching nya tadi ti dipadahka dalam Bup Kudus ditu enti kitai lebih agi macha ke semua jaku dalam nya iya nya nama utai ti ngasuh indu nya nyadi perenching iya nya ngambarka tauka melambangka indu ti ngembuan ulah perangai ti manah Sikar sereta ngelandik ngereja pengawa. A Nya ti ngasuh indu nya perenching. Nama ti ngasuh indu nya bersinar, beperenching, iya nya iya ngembuan ulah perangai ti manah, iya sikar ngereja pengawa sereta landik ngereja pengawa. Ti kita macha jaku dalam 31 ayat 10 sampai ke pengujung iya, dia kitai meda. Indu nya meh ti disebut indu ti perenching. Bekeni nama utai ti dikereja iya? Iya landik ngintu ruang bilik. Iya landik ngintu laki ngintu anak iya. Nya ti ngasuh iya beperenching. Nyadi nya ti dipeda kitai dalam Bup Kudus. Tang kitai mega deka meda ngagai ayat-ayat ti bukai. Nama ti disebut dalam Bup Kudus ti ngasuh orang indu tau perenching? Nyadi aku arap ke kitai semua nyadi orang indu ti perenching, anang nyadi orang indu ti udah layu, anang nyadi orang indu ti pudar. Okey, peda kitai dua satu Peter bagi tiga ayat tiga ngagai ayat empat nyebut baka tu. Pemajik kitai ukai datai ari utai ti ulih dipeda. Baka jalai kita ngadu ke buk kita, tauka bekena ke perengka emas, tauka gari. Tang awak ke pemajik kita datai ari ati kita ti bendar, ti enda nemu luya, ti nelap sereta imun, ti pemadu berega di mua Allah Taala. Nya meh chara sida indu ke kudus dulu kelia, ke manggai ke pengadang sida ba Allah Taala ngias diri kena sida nunduk ngagai laki sida. Nyadi dalam ayat tu bisi nyebut leka jaku luya. Nama ti nemu luya ku iya ditu? Iya nya chara nama utai ti disebut iya nemu luya ditu iya nya utai ti ari luar, ti dipeda ari luar. Mas munyi ku aku nemu luya, nemu lenyau perenching. Gari ti dikena kitai nemu luya. Makeup ti diengkah kitai ba mua kitai nyau tengah hari lagi nemu luya iya lebih agi enti kitai nya tadi kena cuaca panas. Nemu abis, nemu luya. Ya, utai ti ba luar nya nemu luya. Reti nya, enti kitai nguji ngasuh pengidup kitai perenching secara luaran aja, secara luaran, utai nya enda kekal. Nya sementara aja. Makeup ti ngasuh kitai bajik nya perenching sekejap aja. Gari ti dikena kitai ngasuh kitai manah nya ngasuh kitai perenching sekejap aja. Buka baju nya, tanggalka makeup, lenyau meh perenching nya. Tang nama utai ti ngasuh kitai perenching nitihka dalam Bup Kudus tu bersinar inya utai ti datai ari dalam ati kitai. Ti datai ari ati kitai. Nya utai ti ngasuh kitai nya tadi tau perenching. Nama ti disebut iya ditu? Iya nya, lak ke kitai nya pemajik datai ari dalam ati. Enda nemu luya. Nama ku iya? Sigi bisi disebut iya ditu. Nelap, imun. Nya meh utai ti pemadu berega ba mua Allah Taala. Ha, bisi nyebut leka jaku berega dia. Indu ti berega iya nya indu ti ngembuan penelap ati, iya imun, iya bisi pemajik ti datai ari dalam ati iya. Nyadi nya semina bajik, eh bajik, nelap enggau imun nya semina sekeda ari kualiti dalam aja, mayuh agi kualiti dalam-dalam ti bukai ne ya ti patut dikembuan kitai orang indu ti tau ngasuh kitai bajik ba dalam. Lalu enti kitai ngembuan bajik ba dalam nya, nya ti ngasuh kitai perenching enda nemu luya. Iya ti ba luar nya semina sementara aja. Aku nemu orang indu diatu nyau zaman ke diatu nya endang sigi zaman orang mementingkan luaran. Enda salah, enda salah kitai bajik ari luar, nya enda salah. Aku ukai madah ku anang kita bemakeup. Lalu minggu nyendila nadai siku nadai meh orang indu bemakeup. Ukai nya maksud aku. Ukai maksud enda ngasuh kita begari manah. Ukai nya, nya bonus enti kita ulih ngereja nya. Tang iya ti pemadu penting kemajik ke dulu ati kita. Nya ti ngasuh kitai perenching. Nya ti utai ti kekal dipeda ba mata Tuhan. Satu Timoti dua ayat semilan ngagai ayat 11 nyebut munyi tu, Aku mega deka sida ke indu begari penumbas iya sereta menyana, ngena gari ti patut, ukai ngena buk ti kelalu balat gaya, tauka bekenaka perengka emas, tauka batu mutiara, tauka bekenaka gari ti mar rega. Tang ngereja pengawa ti badas baka ti patut dikereja indu ti nangika Allah Taala. Nama reti jaku Tuhan tu? Anang ngasuh ketegal kitai ti mengejar pemajik ba luar nya tadi, kitai enda ingat ngemajik ke diri empu ari dalam. Kitai enda ingat kitai patut ngereja pengawa ti badas. Aku bisi siku housemate, roommate lebuh maya belajar suba ya. Roommate aku maya belajar suba. Kami duai nya nyewa satu semester lah bisi dua semester setaun lah kami duai nyewa. Udah first year diau ba hostel, second year ka nguji bekeni asai diau ba luar, nyewa ba luar. Indu tu sigi chukup bajik. Tau disebut bajik lah, bajik lalu endang sigi mayuh orang terpikat tauka tertarik ngagai iya laban iya bajik. Tang aku ja nemu rahsia iya. Nama kebuah? Giga aku changkir aku maya ka ngirup, sudok maya ka ngirup changkir eh. Ngiga maya dini, nadai temu changkir aku tu. Bendar ku ngiga iya nadai dia giga-giga aku dalam drawer iya nyau bulat. Apu ku aku. Udah nya tadi nginjau gari kitai nginjau gari kitai. Pedis meh ati ku enti iya nginjau gari ku. Nama kebuah? Bendar gari nya direndam dalam beledi utai ke disayau ke kitai dua tiga hari nyau bau but. Bajik ya, bajik. Chukup bajik. Oh make up. Sigi enda tau enti keluar ndai tau enda uh, lipstick secalik nya ndai secalit ndai tau enda nya. Sigi make up sugu ndai tau enda nya. Ah, nyadi nya utai ti dikenggai kitai deh. Ngemajik ke terimpu ari luar aja tang Kitai enda pandai ngereja utai ti patut dikereja kitai. Bebasu nya pekara ti biasa ba kitai. Lalai ka aku changkir ku udah nya enggai ku agi ngasuh iya ngena. Ni kitai ka nya laban iya tadi udah iya ngirup, udah iya ngirup alu dia lak enda basu. Udah ngirup alu enda basu. Sampai ke iya tadi nyu nadai changkir agi. Nyu changkir orang da ambi iya, ambi iya changkir ku. Aku ka ngirup nadai temu agi. Giga-giga aku akai sekeda nya nyu kering, nyu kering ukai bulat agi iya, nyu kering. Utai dalam nya tadi sida Milo enda abis dirup nya tadi. Nyu baka batu ba dalam nya. Bayangka kita ni pengelama nya udah dalam drawer. Apu ku aku, bajik endar gamal indu tu. Sayau meh orang ti tepikat ngagai bajik iya nya. Laban aku ja nemu secret iya, nemu rahsia iya. Okay. Nyadi anang baka nya kitai. Bajik ba luar, bajik mega ba dalam. Nya baru nuan deka perenching. Nya baru nuan deka perenching. Okey, bekeni kitai uh, next slide dia kitai meda. Jaku Tuhan tu reti iya mesan kitai, kitai enda tau nak ngias diri enggau ulah ti manah. Kitai enda tau enda ngembuan pemajik ti datai ari dalam ati kitai. Okey, ayat siti da 1 Timoti 3 ayat 11 nyebut munyi tu. Bini sida mega patut orang ke manah ulah, enda bejaku ke orang, tang nemu nagang diri sereta tetap ati dalam semua utai. Nah, indu ti perenching ba mata Tuhan. Nyadi, dalam satu Timoti tu inya kualiti orang indu. Enti nuan ka nyadi deacon, ku iya, tu bansa indu ti enda tau enda dipilih nuan, bini nuan enda tau enda ngembuan ulah tu. Reti iya, tu meh kualiti. ti datai ari dalam ti patut tu tauka diadang ari kitai orang ti indu. Nama disebut iya ditu iya nya manah ulah ku iya. Nyadi nama kategori manah ulah ti disebut iya ditu iya nya enda bejaku ke orang. Ooh nya iya. Aaa dalam bahasa kitai kemaya hari tu nya enda membawang meh nya tadi. Eh ukai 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 nadai nyumai ngena bawang ya. Aaa ukai nadai ngupak bawang enda membawang pe. Nama reti bejaku ke orang? Bejaku ke orang reti nya bejai orang lalu nyadung penyai orang nya ngagai orang bukai. Aaa nya reti bejaku ke orang. Reti nya nuan nyadung penyai orang ngagai orang bukai. Orang nya enda nemu diri dikejaku ke kitai. Nyadi nya siti kualiti ti disebut manah ulah enda bejakuka orang. Ukai ga reti nya kitai enda bekenangka pangan diri pia iya. Tang anang kitai nya utai enda temu kitai, rita-rita ngapa sebelah teluk dinding ditemu kitai lalu dicheritaka kitai ngagai orang. Tauka enti kitai nemu pen utai enda manah pasal diri sama diri, tat ke dia meh ati kitai. Tat ke dia meh ati kitai. Anang nyadung penyai pangan diri ngagai orang bukai. Lalu pia mega iya madah mesti nemu nagang diri. Nagang diri. Ari ti ka membawang, ari ti ka bejaku ka orang, nemu nagang diri lalu tetap ati. Disebut iya nama ditu, tetap ati dalam semua utai. Tetap ati dalam semua utai, termasuk tetap ati ngagai laki, tetap ati dalam perkawinan. Nyadi, nya meh indu ti perenching. Ke, ayat ti ke seterusya, Titus dua ayat tiga ngagai lima, nyebut munyi tu, ah, tu mayuh amai disebut iya ditu. Titus bagi dua ayat tiga ngagai lima. Baka nya mega, asuh sida indu ke tuai agi umur, Diau tuchi, orang tuai. Ha, bisi bejaku ngagai orang tuai jaku Tuhan tu. Asuh sida ke tuai diau tuchi, enda bejaku ke orang, sekali agi mega disebut enda bejaku ke orang, enda pengirup. Asuh sida ngajar utai ti badas ngambika sida ulih matih ke indu ke agi biak rindu ke laki enggau anak sida. Nagang diri, diau tuchi, ngintu ruang bilik sida enggau menyana, nelap sereta nunduk ngagai laki sida, ngambika jaku Allah Taala nadai jalai mantah. Titus dua ayat tiga ngagai lima tu meri kitai panjai mayuh senarai bekeni kitai ulih nyadi indu ti perenching, indu ti besinar, indu ti ti nyadi terang ba dunya tu. Nyadi ditu madah nama ku iya, diau tuchi. Lebih agi dalam perkawinan kitai diau tuchi, diau likun, enda bejaku ka orang. Betul nya ya. Sigi amai kadang-kadang orang indu tu nama nama sida iya ngulam rajin amat membawang ya. Udah nya iya madah ditu nama enda pengirup. Oh tu mencabar amat tu musim gawai nyau ka datai ya. Nyau ka datai musim gawai. Aa dia ditemu iya sapa pengirup sapa ke enda. Tang jaku Tuhan aku ka mesan kitai, jaku Tuhan madah nama? Indu ti perenching ba mata Tuhan enda pengirup. Enti gawai nyin suba kita ngereja nya, taun tu badu ngambika kita terus perenching ba mata Tuhan. Enti gawai nyin kemari kita selalu selalu nyadi tukang sadung, tukang chung, taun tu ketu ke lak ke kita terus perenching ba mata Tuhan. Lebuh maya kami sebilik bedau ngelala Tuhan, adat kita Iban suba enti gawai mesti ngaga tuak ne ya. Mesti ngaga tuak. Nyadi aku madah ke mak ku, udah mak ku nyau nyau makin ngelala Tuhan, ku madah ke mak ku, mak ku aku madah ngagai iya. Di enggai meda laban aku bisi tiga iku menyadi lelaki, tiga iku menyadi lelaki lalu bisi orang bukai mega bala betunggal. Di enggai meda orang ngirup mak, di enggai meda sida sebut aku ulah adik aku nya enggai meda sida iya mabuk. Tang nama kebuah di ngaga tuak mak? Nama kebuah di ngaga tuak? Enda ke nya secara tidak langsung di meransang sida iya ngirup sampai sehari tu mak aku nadai ngaga tuak agi lebuh maya gawai. Kati ke kami bisi ngintu gawai? Oh ngintu agi mengkang pulai magang kami maya gawai. Rami kami maya gawai. Nyadi lebuh maya hari satu hari bulan orang bepantai bepantai ka utai ke ruai ne ya, kami mantai ke sida soya, mantai ke sida ai nama nya ai teh bunga, kami ngaga utai ti rindu diempa bala nembiak, ngaga koktel pakai bala mayuh. Nya utai ti dikereja kami. Ngaga kupi panas, kopi o, laku laku utai gaga kami. Sekejap pansut ke ruai abis. Nyadi bekenya kitai mantai ka Kitai nya tadi ulih ngubah, ulih berubah. Betul. Kitai selalu nyebut, eh enda manah orang mabuk. Tang kitai ga ngaga tuak. Enda manah orang mabuk, tang kitai ga meli arak. Nyadi nya mega utai ti. Nyadi ba sekeda ari bala kitai ba lebuh maya kitai ngintu gawai enda ya. Lagi mula-mula suba bisi meh nyebut begitu malu kitai enti nadai. Malu kitai ko kumbai orang nadai duit kitai. Nya ti kenangi ke kitai Iban enda ya. Ti kitai nadai meli kumbai orang nadai duit kitai lagi. Kapa peduli ke orang, orang ngumbai kitai nadai duit. Nadai meh. Asal meh kitai bisi utai pakai. Nyadi indu ti perenching mesti indu ti ngasi ke jaku Tuhan. Indu ti sanggup mandangka diri empu udah diubah oleh Tuhan. Madah ditu nama agi? Ngajar utai ti badas. Aa, bala ti tuai-tuai kami tauka enti dibandingka enggau orang 70 80 kira ke agi biak meh aku tu ya. Kami ti biak begunaka ajar, begunaka Jaku begunaka jaku tangkan ari kita ke tuai. Nyadi orang ke tuai-tuai ditu peransang meh orang ti agi biak ngajar orang ti biak ajar ti badas. Matih indu ti biak ko iya dia ngintu ruang bilik nelap nunduk ngagai laki. Nya meh indu ti perenching. Ba mata Tuhan. Iya ti ketiga, anang kita lelaki ngumbai diri lepas pagi tu. Rindu ja sehari tu. Indu ti beperenching begunaka saup ari orang lelaki. Enti kita ka ke bini kita, deka ke menyadi kita, deka ke ini anak kita perenching, kita lelaki mesti mega ngambi tanggungjawap. Indu ti perenching, iya ti ketiga inya indu ti diasi. Oh, indu ti diasi. Nya iya, tu lagu kita Iban nama nuan asi aku ya, asi. Nama reti leka jaku diasi? Disayau. Betul disayau. Tang iya lebih ari disayau. Lebih ari disayau. Laban iya masuk dalam nya dia enti iya diasi nuan ngintu iya enggau jimat. Nuan ngintu iya enggau jimat. Ambi ke banding nyema ke nuan ka makai migi. Nibuh mayuh ku meri iya. Udah nya ka makai migi. Udah nya teluk sigi ja tinggal. Bendar nu ngasi ke teluk nya iya. Ngambi ke teluk nya enda labuh. Ngambi ke teluk nya enda pecah. Dijaga nuan manah-manah teluk nya ngambi ke ulih enggau nuan ngulai migi sup nuan nya tadi. Nyu lapar perut. Lalu tebayang meh gisup ya. Di asi reti nya nuan sayau amat ka utai nya, nuan nyaga iya enggau manah, nuan nyaga iya enggau jimat, nuan nyaga iya enggau cermat ngambi ke iya enda rusak. Nya iya. Nya reti di asi ditu. Nyadi indu ti berega patut nyadi indu ti di asi. Nah, tu tanggungjawab bala lelaki. Begini kita ulih ngasuh Bini kita, anak kita perenching, kita mega bisi tanggungjawap. Kitai meda ditu, orang indu patut diasi, orang indu patut diibun enggau manah sereta siru. Laban sida iya baka rubi. Sida iya baka batu ti berega, enti kena panas matahari, sida iya ulih layu, ulih pudar. Enti sida iya didedahka ngagai Heat ngagai pemanas, utai ti kelalu panas, api ti panas, sida iya nemu layu, sida iya nemu pudar. Nama reti nya? Reti iya, enti orang indu enda diasi, enda dijaga enggau cheremat, enda diintu kita enggau manah, tang selalu diberi jaku jai, engka nya selalu datai jari kini kita ba sida iya, kita enda nemu nyaup sida iya, kala sida iya, kala iya, kala sida iya mega tau pudar. Sida iya mega tau enda perenching enti kita ke lelaki nya tadi enda ngibun sida iya enggau manah sereta enggau siru. Ha, nyadi sapa ke bisi laki, asi ke meh bini kita. Sapa ke bisi menyadi, asi ke meh menyadi indu kita. Sapa ke bisi ini, asi ke meh sida iya. Intu enggau manah, jaga enggau manah. Indu patut dipebasa, lalu orang indu patut diangkatka. Nyadi reti nya tadi, enti kitai madah indu ti berega ba mata Tuhan, iya perenching. Orang lelaki bisi tanggungjawap bekeni ngasuh indu nya perenching. Ha, nya reti iya ditu. Enti nuan ka meda bini nuan bajik begari manah, nuan meh ngulurka duit. Enda iya? Nuan meh ngulurka duit ngambika ulih ngemajikka diri empu. Enti nuan ka meda bini nuan landik nyumai, nuan meh meli tong gas, nuan meh meli dapur, nuan meh meli utai ke disumai iya. Ananglah ngasuh iya magang-magang ngereja. Satu Peter bagi tiga ayat tujuh nyebut munyi tu. Baka nya mega kita ke laki, ha, kita ke laki. Enda tau enda enggau si enda tau enda siru enggau bini diri. Bejaku siru enggau bini diri. Orang indu, amin. Siru, kati siru kita enggau enggau pangan diri. Bekeni kita ngangau ke bini kita, siru kita ngangau ke bini kita. Oi indai sanu, kenya ka? Ni deh indai sanu, kenya ka? Siro nya? Nadai kan? Nadai siru enti nyau indai sanu. Ha, nyadi nyadi kitai siru ku jaku Tuhan ditu ya enggau bini diri. Dinga tu. Bebasa ke sida laban sida indu uh, sereta lemi agi ari kita. Laban sida mega enggau kita bempu pengidup ti diberi Allah Taala ngambika nadai utai nekul sampi kita, ku iya. Aa. Dalam masyarakat, sekeda masyarakat selalu iya orang indu ngintu orang lelaki. Tang kitai meda ngagai jaku Tuhan, orang lelaki mega tanggungjawab ngibun ngintu orang indu. Ukai semina ngintu tang ngintu enggau siru, bejaku siru. Anang datai jari ba orang indu. Anang jaku kasar enggau orang indu. Nyadi dia kitai meda satu Timoti lima ayat dua. Enggau indu ke tuai agi baka ke bejaku enggau indai nuan empu. Ha, bisi indu ti tuai agi ba gerija dipeda kitai, sida iya patut dipebasaka kitai baka ti bebasaka indai kitai. Anang lagi maya kitai berintai makai meda orang tuai nyau berujuk-rujuk kitai nujuk orang tuai. Ya. Kitai patut indah enda ngambi ke sida iya pemakai. Anang kitai lagi meda orang tuai bediri degir-degir nadai tempat duduk. Kitai ke biak nyau enda nemu angkat meri sida iya penuduk. Ah nya chara kitai mandang ke penyinu ngagai sida iya. Enti sida iya bediri degir-degir kitai duduk, Beri tempat duduk kitai ngagai sida iya. Enti kitai berintai makai orang tuai kitai ke biak nya tadi, asuh sida iya dulu. Kitai dudi. Nyadi udah nya kitai meda ditu. Bejaku okay, enggau indu ke biak agi, ah tu ngagai indu ti biak. Bekeni orang lelaki patut treat tauka uh, bekaul enggau orang indu ke agi biak. Enggau orang indu ke agi biak baka ke bejaku enggau menyadi indu nuan ngena ati ti Tuchi. Tu tanggungjawab lelaki, ngintu. Iya meda ba dalam gerija kitai indu ti agi biak nya, biak ari kitai, ambu meh iya nyadi menyadi nuan ba dalam Tuhan. Iya menyadi nuan. Anang ngambi ulih atas iya. Anang berunding ngembuan runding ti jai ka ngerusak anak orang. Tang jaku Tuhan madah nama, intu enggau siru, ambu iya baka menyadi nuan. Laban enti kitai meda, oh tu menyadi aku, tentu kitai enggai ngereja utai ti enda manah ngagai iya nya. Ha, tentu kitai enggai berunding tauka enggai berunding tauka enggai merancang utai ti enda manah ngagai iya laban kitai meda tu meh menyadi aku ba dalam Tuhan. Intu enggau siru ngena ati ti tuchi. Nyadi bekenya ku jaku Tuhan ditu. Nah, kitai meda so bekeni sapa orang indu ti dalam bilik kita? Bekeni kita enggau sida iya? Bekeni kita enggau sida iya? Enti kitai meda deh, kitai deka meda bekeni. Bekeni nuan merening orang indu ti bisi ba uh, ba bilik nuan. Tukang sapu? Tukang masak? Tukang masuk gari? Mesin basuh orang indu yang tadi. Bekeni nuan meda orang indu ti bisi ba ruang bilik nuan nya. Tukang cuci pinggai? Kan mayuh mayuh dalam sekeda budaya bekenya nama eh aku ka bebini ngicha ke bisi orang nyumai. Aku ka bebini ngicha ke bisi orang masuk gari. Eh betul ke jang? Ni kita ke agi biak. Kadang-kadang nya runding kitai. Ukai semina orang ke agi biak aja. Kadang-kadang kitai ke indai mega ngembuan runding ti bekenya ne ya. Bebini ne deh jang isa ke bisi orang masuk gari. Nyadi mesin basuh ke bini iya lagi. Bebini ne deh jang isa ke bisi orang nyumai nyadi tukang masak ke bini iya lagi. Nya patut diubah runding ti baka nya. Bebini ne deh jang ngicha ke bisi nyaga anak dara orang. Ha nya iya patut baka nya. Ne ya. Bebini ne deh jang ngicha ke ngidup ke anak orang enggau manah-manah ka kalih ke jaku nya. Nyadi kitai Mesti anang merening orang indu nya tukang masak aja, tukang cuci aja, tukang sapu aja, tukang basuh aja. Nah, baka ni kitai ngasika orang indu? Okey, penudi iya. Baka ni kitai ngasika orang indu? Beterima kasih. Bisi kala kita beterima kasih ngagai bini, ngagai ini, ngagai menyadi kita? Bisi? Oh, nadai entu manyuh bisi tu dinga aku. Bisi. Anang aja yang mudah makai. Eh, nadai si nyumai, nadai si nyamai tai panduk nuan tu. Nadai si nyamai. Taja pen, taja pen utai ke dipanduk nya mungkin enda nyamai. Tang beterima kasih ke usaha iya ti nyumai. Ya, ukai nyamai nyumai au, pedis nyumai. Lebih agi nya orang nangi kitai ka enda orang makai utai sumai aku. Beterima kasih ngagai orang indu. Nya siti chara kitai ngasi ke sida iya. Iya ti kedua, besaup ngereja pengawa. Sama-sama nyadi tukang basu, sama-sama nyadi tukang cuci. Aku seminggu tu diau enggau Pastor Seria laban nadai orang ba rumah iya dia. Kami duai tu nurun pagi pukul tujuh pagi nurun ngagai tempat SYM dia enda, ngagai tempat SYM. Pulai pukul 11 lebih tengah malam. Gari kami duai udah dikena masuk dalam mesin basuh aja. Orang ti masuk gari kami duai Pastor Daniel. Iya ti masuk nyembi gari kami duai. Kami seduai ngena gari aja engka masuk mesin nyau. Datai lemai meda udah beresi. Iya ti masuk gari kami duai. Iya nyadi enti enti pasal Serian enda ke salah laban nya sigi bini iya dia. Nyadi aku tang kami tu laban ti begulai nyau baka diri menyadi. Tang iya besaup laban iya meda kami duai nadai bisi hari sekali. Nurun pagi pulai tengah malam nurun pagi pulai tengah malam mungkah jam gari nya dia. Iya belama meh ti nuchi nya dia laban iya nurun laun mimit ari kami duai. Nyadi tadi iya nganjung ku kitu mega sebedau nganjung ku kitu mega sempat iya madah gari kitai bedau masuk dalam mesin bedau cuci iya. Lalu nyuchi nyuchi gari nya dulu iya tadi baru kami duai mupuk pulai kitai lagi temu ngeredai ku iya sigi amai iya mengeredai semua kami duai nemu ngena gari rangkai aja ngintu dah aku ja laban nadai mai gari mayuh endang perlu dibasu nyadi besaup lebuh maya meda pangan diri kiruh nadai nya ngasuh kita nyadi orang indu enti kita masu gari nadai nya ngasuh kita nyadi pondan enti kita masu gari nadai nya ngasuh kita nyadi kurang power enti kita masu gari ya malahan nya ngasuh kita Makin gi orang indu respect ngagai kita. Ha, betul tak orang indu? Ha, betul kan? Okey. Nya ya, pulai tu lalu ya. Jadi uh, enggi aku mega dalam timpuh dalam timpuh setahun tu udah mupuk bertukar ke modal laki ku garik iya dia tu. Aku sigi nadai kala masuk garik agi. Ya masuk garik ngeredai garik. Nyadi, ya besaup kitai lebuh maya kitai ngereja pengawa ya. Ukai nya aja, kitai mega ngintu lebuh maya sida indu sakit tauka lemi. Suah kitai meda orang indu complain, sakit lagi pen nyumai, enda ulih berehat laban ka ngintu anak. Nyadi nya meh maya kitai ngasi ke sida iya. Enti dalam masa-masa ti bukai kitai enda ulih ngintu sida iya, laban orang indu tu kering tang lebuh maya sida iya sakit, lebuh maya sida iya lemi, Sida iya deka enti kita nya tadi ngasi ke sida iya. Ngasi maksud ditu diasi ke kita, disayau ke kita, dijaga kita. Okey. Udah nya bekeni kita sayau ke orang indu, enda tau medis sida iya, enda tau ngambi ulih atas sida iya. Bekeni medis nya ditu? Datai jari, datai kaki ngagai orang indu. Enti bisi ba endur tu bertobat. Enti bisi ngereja nya, ketuka enti sema ke kitai kala datai jari datai kaki ba orang indu enda ngira bini enda ngira indai enda ngira anak kitai. Enda tau nya ya, enda tau nya dikereja. Laban orang indu patut diasi, patut dijaga enggau manah. Nyadi jaku simpul iya ke pagi tu. Nombor satu, ngagai orang indu ti bisi ditu, kebetulan ga mayuh orang indu pagi tu ngambika kita nemu pengidup kita chukup berega ba mata Tuhan. Anang menyati diri, lebih agi ngagai kita ti agi biak. Anang menyati diri. Kena pengidup kita enggau manah. Nyadi terus beperenching lalu iya ti ngasuh kita beperenching, bersinar iya nya ari dalam. Enda salah kitai nya tadi beperenching ari luar, Tang anang lupa ngasuh pemajik nya anang anang lupa ngemajik ke diri empu ari dalam. Lalu pia mega ngagai sida ke lelaki, tanggungjawab kita iya nya kita nyaup. Bekeni kita ke ngasuh bini kita terus perenching, bekeni kita ke ngasuh anak kita terus perenching. Nyadi lak ke semua kitai, pengidup kitai ngasika Tuhan, lak ke pengidup kitai meri mulia ke nama Tuhan. Laban nama tuju kitai? Kitai ka idup meri mulia ke nama Tuhan. Kitai ka idup ngasika Tuhan. Kitai ka idup nyadi terang Tuhan, nyadi saksi. Kitai ka idup ngambika kitai tu tadi ngasika jaku Tuhan lalu ngemendarka jaku Tuhan bekereja dalam pengidup kitai. Okay. Pengujung iya aku ka aku tadi ka mai ne Matthew mai kitai sama belagu ke lagu Yesus kau telah memulai sesuatu yang baik dalamku. Ngambika pengidup kitai ni bala team music, ngambika pengidup kitai nyadi indah, indah ba mata Tuhan. Sama-sama kitai besaup, sama-sama kitai betulung, lelaki, indu, tuai, biak, ngambika pengujung pengidup kitai sama-sama indah di mata Tuhan. Okay, aram kitai sama angkat, aram kitai sama angkat, kena kitai respon ngagai jaku Tuhan tu, kitai deka belagu ke lagu tu. Yesus kau telah memulai. Aram kitai sama dia jenuh ba mua Tuhan, kitai sama bela mati bekeni kitai nya tadi meda Tuhan udah bekereja, Tuhan udah ngaga, Tuhan udah nempa kitai, Tuhan udah meri kitai pengidup enggau jari iya empu iya udah nempa pengidup kitai. Nyadi aram kitai sama bela mati lalu sama merening karya Tuhan ti indah ba dalam pengidup kitai. Haleluya Tuhan. Yesus, Kau telah memulai segala yang baik dalamku. Engkau menjadikanku serupa gambaranmu yang berharga di matamu. Yesus, Kau telah memulai karya yang mulia, karya yang mulia dalamku. Kau berikan hidupmu sebagai ganti dosaku, karena kasihmu padaku. Sekarang ku memujimu, Allah yang setia, yang tak pernah meninggalkan perbuatan tanganmu. Sekarang ku menyembahmu, Allah yang mulia, sempurnakan hidupku agar indah bagimu. Yes, Lord. Sekali lagi kita pada Yesus yang telah memulai. Yesus, Kau telah memulai segala yang baik. Segala yang baik dalam Kau menjadikanku serupa gambaranmu yang berharga di matamu. Yesus, Kau telah memulai para yang mulia dalamku. Yes, Lord. yang mulia dalam Kau berikan hidupmu sebagai ganti dosaku, karena kasihmu padaku. Sekarang ku memujimu, Allah yang setia, yang tak pernah meninggalkan perbuatan tanganmu. Sekarang ku menyembahmu, Allah yang mulia, sempurnakan hidupku agar indah Terima kasih. Terima kasih Tuhan Yesus. Tuhan kami berterima kasih Allah Ta'ala. Laban Nuan udah ngereja utai ti manah dalam pengidup kami Tuhan Yesus. Nuan udah bekerja dalam pengidup kami Tuhan. Lak ke Nuan mengkang bekerja dalam pengidup kami. Ba ruang bilik kami Tuhan. Ngambil ke kami deka mulia ke nama Nuan. Ngambil ke kami pengidup kami menjadi indah di matamu Tuhan. Ruang bilik kami jadi ruang bilik ti berkah ba mata Nuan Tuhan. Terima kasih Allah Ta'ala, puji ke nama Nuan. Puji ke nama Nuan Tuhan Yesus. Dalam nama Nuan Tuhan kami bersampi. Amin. Amen. Tebik jari ngagai uh, pas Pastor Seripa. Okay. Amen. Aram kita duduk. Lalu kita amat terima kasih ke leka jaku Tuhan ngagai kita pagi tu. Leka jaku Tuhan tu cukup amat berega-berega uh, ba penghidup kita. Ya, uh, uh, bala menyadi kita orang ke indu lalu uh, pihak megak ngingat ke uh, kita lelaki. Amen. Ngingat ke kita lelaki. Ingat ya uh, leka jaku batu pemata ti perencing. Okay, padah ngagai orang indu ke sepiak nuan batu pemata ti perencing. Okay. Uh, okay, ngau ingga ngau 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 ingga lagi. Aku dia tu dia tu ngau laki ti berimai ngau bini, okay, ngau laki ti berimai ngau bini. Okay. Nah, ngagai ngagai kita ti enda kala nyebut wai sulu ngagai ngagai bini derempu. Okay, ngagai orang bukan anda nyebut wai sulu, okay. Ngagai ngagai bini kita empu. Okay, padah ke berkata uh, terima kasih wai sulu nuan perenciang pada aku pagi tu. Okay, padah ngau sida eh dia. Ha. Wow, aku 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 meda reaction Cikgu Ipah bak mua tu best sama meda aku. okay. Lalu uh, okay, lalu uh, okay, udah ngau laki udah madah ngenyak ngagai bini kita. Eh bisa kuning bedau ngai kedua dah dah. Okay. Okay, tu kar ditanduk baru tu dah. Kar tanduk baru okay. Lalu uh, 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 pelabak ku Nelo, mana nuan duduk berimai dengan bini nuan? Aduh nuan duduk bergulai dengan bini nuan. Okey, ada okey. Okey, asu anak duduk pemualak. Okey, utai ku aku tu okey, action, action dia tu. Okey, padang ngagai. Eh, tepi ajari ngagai sida ya. Wah. Okey, si si dak ngalah ka sade cikgu ipah dah deh. Okey, dia tu ngagai laki madah ngagai bini kita. Nuan wai sulu aku nuan perenciang pagi tu. Lagi kat bini dulu. Okey, nanti Matthew duduk dengan bini ya dulu, okey. Okey. Okey, sekali dah, ulih nanduk sekali dah. Okey, madah ke wai sulu nuan perenciang pagi tu. Wah. Eh, pasal ini berang madah dengan bini anak. Yang lawan datai nak. Okey, dia tu kita ningar pasal ini begini ko ya. Okey, dia tu kita ningar ya, okey. Pasal ini begini ke nuan bini nuan. Oh. Okey ni mantuk seduai ya. Satu, dua, tiga. Wai sulu nuan perenciang. Dah berjaya begitu. Amen, amen. Terima kasih sekali dah ngagai pasal Saripah tu dah ngiring kita ngajal kita pagi itu. Lalu uh, sehari tu mega okey lagi kita um, uh, dekat samping ngagai semua bala indai-indai kita dekat potong kek mega. Tang keterubahnya sehari tu mega ianya uh, Nurses Day. Okey, sehari tu ianya Nurses Day. Lalu uh, kita mega dekat menghargai semua induk misi kita. Okey, tapi ajari ngagai induk misi. Induk misi sangat berjasa. Okey, uh, ngagai ngagai tiap ikut kita berjasa ngagai laki ngagai anak lalu pihak mega ngagai orang awam bak hospital atau atau ke bak klinik ti alai sida ya gawa. Lalu ngau tu aku ngelalu ke semua induk misi datai ke mua kita. Okey, semua induk misi lalu uh, Ya, induk misi ukai induk aja ya, okey. Bisi lelaki mega induk misi, uh, induk lelaki misi, okey. Okey. Okey, nurse. Okey, uh, oh semua nurses, uh, semua nurses male or female, you come forward. Okay, so uh, I want that nurse kah? Okay. okay, uh, amen. So, nanti kita ke induk misi datai kemuan ni kita balai induk misi bukai aku ninga ba kita ditu bisi berapa iku induk misi? Sembilan ke? Okay. Satu, dua, tiga, empat, baru empat iku. Bisi berapa iku lagi? Ni meh bisi meh. Oh ba dapur ka ngau kia ari da ba dapur. Sapa ba dapur. Okey meh sapa agi? Sapa agi misi kitai ba dapur din ka ngau? Meh aja. Bisi orang bukai. Okey uh, bini biat ni bini biat nah. Oh bini biat khusus. Okey uh, tu ya khusus lagi ya ke laki nganti tu lagi dah. Ni anak Cikgu Paul. Okey, uh, student misi. Okey, cukup-cukup hadiah kita. Okey, come. No, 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 come, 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 come. Nama kita merik nama kita. Okey. Wow, terembih jari ngagai misi kita. Amen. And we have a male nurse, we have a, uh, female nurses. Okay, lalu kita terima kasih ngagai Tuhan. Lalu ngau kena tu kita menghargai ia. Okay, so now bini aku ngingat ke aku. Ari ari bapa ari ti kuda. Ingat inok misi ku ya. Lalu iya empu misi. Okay, ingat inok misi lalu nya iya betelai enggau sida iya lalu iya berusaha ngaga utai ti menghargai uh, bala inok misi. So enggau tu Ngelalu ke bala anak diketuai ke ulih indu misi dulu. Lalu okay, wow manah mai tu kena. Okay, ni fotografer. Bye. okay. So pelaba aku boy kena nak ngiga boyfriend girlfriend indu misi lah nah. okay. Okay. Okey. Okey, sama-sama. Jiang. Okey, udah tu lagi. Oh. Okey. Ya. Amen. See. Okay. Wow. Okay, ba. Okay. Eh, okay. boy, salah biar boy. Okay. Wow, hai. Kemarin graduate. Tahun depan. Tahun depan. Wow, okay. Thank you. Ah, okay. Wow. oh, popular dah. Ha? okay. Thank you. Okay. Okay, oh, okay. Sida yang madah mesti ingatkan kebiat ke. Okay, tu nuan ngari ke bini nuan ni yang kebiat. Ah, okay. okay. Ha, mesti ngari ke bini nu eh. okay. Apa misi? Apa misi? Okay, siapa lagi? Auntie Siti. Oh, uh, uh, Sister Siti nganti anak nuan, okay, anak nuan menuang khusus ke sura. Ni Siti, Paul, Cikgu Paul. Oh, nadai nurun serak sebilan kau ngau khusus magang ne. uh, siapa? Steffi. Steffi. Wow, Steffi. Okay. Tepi jari. Wah. Ya, yeah, Steffi nyak cikgu ya lalu uh, uh, menjadi tua ya kan, kakak kan jadi nurse. Okay. Yeah. Oh, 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 wow. Wah, nyak aku madah ya. Ya elak kang ngiga inok misi. okay. okay. Thank you. Okay, agi agi bisik bala. Oh, Madam Ong atau Madam Ong. Joha, Joha. Oh, Joha uh, uh, tanya ya kawin kemari ya. Okay, uh, bisik orang ngari ke Joha? House group Malaban. House group Malaban. Oh, tanya di di Pulau Pinang senoknya Lennon. Okay, so Tuhan berkat. Tuhan berkat ngagai balai no misi. Okay, so uh, kita dekat sampai ke inok misi dulu, anda gue dulu. Okay, so uh, sampai ke semua balai inok misi. Uh, okay, okay, berada biat. Uh, dek bersampai au. Kita ngari ke ngari ke tengah tadi, okay? Okay. Enggak siapa? Oh, Madam Oh. Oh, okay. Arap kitai sama besampi. Okay, terima kasih Allah Taala ke pemanah ti udah beri nuan ba bala uh, sida indu misi tu Tuhan. Nuan nemu Tuhan ati sida anang kasih ke bala nembiak nuan Tuhan. Tuhan ke menyerah ke pengidup sida Tuhan agi jari nuan. Lak ka sida Tuhan semampai ngasi ke tugas sida lebuh sida bekereja Tuhan. Sida enggau ati ti uh, nama nya nemu tu, nemu nuan Tuhan ti nyadika penyaup sida dalam semua hal Tuhan. Sida enda pilih kasih dalam dalam sida ngereja semua utai nya Tuhan. Tang sida deka nama nya Tuhan ngatur semua utai nya enggau ati ti kasih laban sida ti nyadi indu ti ngasi dalam setiap pengidup sida. Sida patut nama nya ngasi ke tugas sida dalam semua hal Tuhan. Kami nyerah ke pengidup sida agi jari nuan Tuhan lak ka sida Tuhan ukai ngasi ka uhh pengawa sida aja Tuhan tang sida ngasi ka Tuhan dalam pengidup sida Tuhan. Nya baru sida iya ulih ngereja utai ti manah dalam pengidup sida Tuhan. Tuhan saup sida dalam semua hal Tuhan lalu kami nyerah ke sida agi jari nuan lak ka sida Tuhan semampai uhh semampai deka ngemesai mulia ke nama Tuhan dalam pengidup sida iya. Kami nyerah ngelempai ke manggai ke semua tu agi jari nuan. Dalam nya nuan Jesus kami udah besampi. Amen. Terima kasih, terima kasih ngagai brother biak okay. Lalu uh, beserimai enggau hari indai mega uh, sida iya bisi uh, bisi program bala anak lalu enggau tu nyerahka ngagai ai bujang sigat kitai. okay. Shalom semua. Lalu kena kami ngerami lalu ngintu ke hari istimewa sehari tu, Hari Indai, kami ari bala Ambassador Plus bisi nyediaka siti video enggau siti persembahan kena kita semua. Video dah ready? Okay. Aram kitai sama meda video ari Ambassador Plus. Hai, nama aku Asha. Aku Tracy. Ngagai bala indai ti ba dia. Ba kiri. Ba kanan. Ba kiba. Ba depan. Ba belakang. Ba atas. Ba baruh. Selamat Hari Indai. Aku nyambut Hari Indai laban maya Hari Indai nya kami ulih pansut rami makai sama-sama. Iya merupakan tulang belakang keluarga. Kitai kena menghargai indai kitai. Ngingatka tauka appreciate pengorbanan indai ngagai kitai. Tu meri terima kasih ngagai sida iya laban sida udah ngibun kitai ari mit datai ke besai. Laban aku sayang mami aku. Laban aku bisi indai. Laban iya dalam takwim gereja. Laban pengorbanan seruai indai iya nya chukup besai. Deka iya udah nyaga ku ari mit. Wajah memandangku Namun kau setia Selalu memelukku Wajah tersenyum Selalu memandangku Suaramu memenangkanku Tanganmu pegang eratku Matamu meyakinkanku Pelukmu pengharapanku Setiap waktu kau selalu hadir Tanpa jemu kau membesarkanku Terpendam kau lelah memandangku Wajah tersenyum sambil memandangku Suaramu memenangkanku Tanganmu pegang eratku Matamu meyakinkanku Pelukmu pengharapanku oh. Yesus kau berkatilah Engkau jagakanlah Ibuku dalam naungan sayapmu Ku naikkan syukurku atas kebaikanmu Jadikan ibu wanita terhebat Yesus kau berkatilah Engkau jagakanlah Ibuku dalam naungan sayapmu Ku naikkan syukurku atas kebaikanmu Jadikan ibu wanita terhebat Yesus kau berkatilah Engkau jagakanlah Ibuku dalam naungan sayapmu Ku naikkan syukurku atas kebaikanmu Jadikan ibu wanita terhebat Wanita terhebat Wanita terhebat Wanita terhebat Wanita terhebat Wanita terhebat Shalom. Tu meh persembahan ari kami Ambassador Plus. Jadi keterubah iya uh, lagu tu digaga eh lagu tu bertema ke waktu kecil digaga oleh Matthew enggau diimprovise oleh kami semua uh, Ambassador Plus. Jadi nengah awak tu uh, aku ngari ke semua bala anak raban gereja CBC deka madah selamat Hari Indai ngagai semua indai ba CBC. Enda ngira indai single mother ataupun indai dalam bilik tauka indai rohani ba CBC. Terima kasih hari kami. Nya aja. Ya, nya ari Ambassador Plus meri sekali agi tempit jari ngagai sida iya. Uh, okay, lalu diatu aku ngari ke Ministry Children Church. Kami deka mai dua persembahan. Uh, first yang akan uh, kami akan mempersembahkan uh, special reading enggau Bible verse presentation diketuai oleh Teacher Nini. Enggau uh, kami akan mai satu persembahan special untuk uh, Bala Indai uh, diketuai oleh Teacher Joanna. Meri tepik jari ke sida ya. Good morning, everyone. Today, I am representing my whole friends from the Children's Church Ministry. It is such a special day for our loving mothers here in Christ Baptist Church. Our mothers are the big reason for everything in our lives. She is the most precious. She found her happiness in our happiness. It is the most blissful part of our lives when she smiles. Her whole life revolves around her children. She is the embodiment of qualities of love, care, understanding, helping others, honesty, and empathy. Today, we celebrate the unconditional love, sacrifices, and boundless strength of mothers everywhere. To all the mothers, grandmothers, and mother figures, thank you for your support and endless devotion. Your love shapes the world in beautiful ways. I will be reading a special poem for our beloved mothers. Mothers, this is for you. Mom has a heart that is as big as me. She loves us all so perfectly. She sends her prayers to God above. She tells us always of His love. Mom has a heart that is as big as me. I heard about Jesus on her knee, how he came to die but rose again, how he will always be my friend. Thank you, Mom, for all you've said, for praying with me when I go to bed. Thank you for showing me God's love too. I know that He is so proud of you. Therefore, we would like to present a Bible verse presentation and a sing a song performance for our loving mothers. Thank you. Hello. Okay, meri sekali lagi meri uh, tempat jari tu pesan tu anak mit kitai. Lalu untuk okay, uh, untuk meneruskan program kita seterusnya, uh, diatu aku minta bala indai semua, bala indai-indai, mak-mak, mami-mami, ini-ini berdiri magang. Okey, semua dah berdiri? Okey, tau mansang ke depan, nyusun diri empu, kami dekat uh, uh, ber, uh, ke depan dulu. Laban Children Church sudah menyediakan kek Hari Indai. Jadi mansang ke depan dulu. Semua bala indai tau ke depan. Tau berkumpul pada depan. Anti-anti. Ini-ini. Indai rohani. Okey, tau nyusun diri empu dulu. Wow, mayo bala indai CBC kita. Cuba jaga. Ah, tahu bus stage bak belakangnya. Okey, Indai Rohani. Ah. Anak lalu ke tisi. Okey, pastikan diri empu cantik, ready rambut. Okey, semua dah ready? Okey, Dato' diminta semua bala CBC tahu angkat berdiri sama. Kita akan, maya kita motong kek, kita akan nyanyi Mother, Selamat Hari Indai sama-sama. Kita akan nyanyi sama-sama lagu Ibu Engkaulah Ratu Hatiku. Okey, enggau tu uh, Okey, semua bala indai nganti ba depan dulu. Okey, bala anak-anak akan meri hadiah ngagai kita semua tau uh, stay ba dia dulu. Uh, Okey. Diatu kita akan motong kek. Uh, bala anak-anak tau ngagai indai kita. Okey, kita akan motong kek dulu. Okey. Okey, ini megai ni. Megai megai mayo-mayo ah. Okey, aku ngira satu, dua, tiga kita sama-sama betul. Okey, satu, dua, tiga. Selamat Hari Indai. Okey, dia tu uh, okay, uh, Dato aku minta wakil dari Ambassador Plus Amen, amen, amen. Okey, ngau tu aku minta aku minta Wakil Ambassador Plus menyadi kita Selivia untuk bersampi ke Bala Indai. Um, aram kita sama pejam mata. Okay. Haleluya Tuhan, terima kasih Tuhan, sehari tu Tuhan, nomor hari ti manah ya Tuhan. Sehari tu Tuhan, nomor hari ti manah Tuhan. Sehari tu hari indah ya Tuhan. Terima kasih Tuhan Jesus. Sekali baru ku bersampai ya Tuhan, berkat ke balai indah ya Tuhan. Kami bersampai ya Tuhan. Terima kasih Tuhan lah baru dah meri indai ti mentas, indai ti manah ya Tuhan. Terima kasih apai ku besampi Tuhan tiap iku balai indai ya Tuhan awak kena terus mekat ke pengidup sida ya Tuhan lalu nuan mekat ke semua pengawa dikereja sida ya Tuhan lalu kami besampi ya Tuhan awak ke sida ya Tuhan terus kering terus kuat Tuhan di dalam nuan Tuhan terima kasih apai terima kasih Tuhan Jesus kami nyerah nya agai nuan Tuhan di dalam nama Tuhan Jesus Tuhan kami semua dah besampi amen. Okey, Dato' uh, bala indai stay dulu. Tahu berpeluh sama diri menyebut dengan selamat indai dengan semangat diri. Okey. Anak-anak tahu uh, meri hadiah ngagai mami-mami kita. Uh, ngagai bala anak ti nadai ba Children Church tahu ke depan ngambi hadiah untuk meri ngagai indai kita. Okey, bala apai tau uh, mega ngambi uh, hadiah hari ditu untuk beri ngagai bini kita. Payung terjun. Ambassadors, tolong meda siapa yang beda boleh hadiah, tolong beri ngagai sida ya. Terima kasih. Okey, ngagai bala indai ti udah tau pulai ngagai tempat diri empu. Bedau pulai dulu okey, pulai ngagai diri empu tempat diri empu dulu. Tau duduk dulu, bedau pulai, bedau pulai, tau duduk dulu. Satu indai satu. Duduk dulu, bedau pulai. Test. Eh. We love you. Closing prayer pulai. Serah tu aku dulu. I already tell him. On, on, on. Eh. Okey, ngau tu kita semua tahu berdiri ba tempat duduk kita. Okey, nyerahkan ngagai Pastor Philip untuk besampi ke pem, pemulai kita. Haleluya. Tahu duduk dulu. Okey. Ha, kita dekat nutup sampai kita. Ada lagi. Hello. Haleluya. Okey, aram kita bersampi. Terima kasih lebih boleh datai. Ha, bakal ke pagi tu. Lalu aku menutup kita yang bersampi. Haleluya. Allah Ta'ala apai kami di serga temu kami dalam nama Jesus pagi itu kami beri terima kasih ya ke pemanas nuan ti udah mai kami bertemu ti mai kami datang ke rumah nuan kami gap terima kasih ke jakuk nuan ti didinga kami jakuk nuan nya benih ti ditabur lalu labuh bati ti ami Tuhan kami bersampi semua bala kami nak dikelawang nerima berkat ti berlimpah datai hari nuan terima kasih ke pemanas nuan nuan hari ti paling spesial ngagai bala indai nuan berkat sida yang ngau pengerai umur ti panjai ati ti lantang penghidup ti penuh ngau pengaga dikelilingi oleh anak-anak sida ya laki sida ya ngau bala gereja ti selalu nyukung niri negi ke penghidup sida ya. Terima kasih ke pemanas nuan ti udah nyadi lalu dekat nyadi dalam penghidup kami ti arap berpanggai berlempai ngagai nuan. Tuhan terima kasih ke pemanas nuan ti udah diasai ke dalam penghidup kami. Berkat nuan nurun atas semua utai ti dalam digagak kami Tuhan. Terima kasih ya kesakit nuan gerai. Oh ya ketusah hati nuan dan merindang sidaya. Kelemi nuan dan meri pengeriang ngagai sidaya. Lalu pemulai kami. Tuhan ngibun kami ngau likun. Ngibun kami ngau menyana. Lalu kami nyadika berkat besar. Perinciang mancar. Ba didi didi nur kami diau. Nur kami bekerja. Nur kami melayani nuan. Terima kasih Tuhan. Untuk tubuh gereja nuan ti besar. Berkat sidaya. Ngau berkat tidak tay hari serga. Dalam nama Jesus kita semua ada bersampi. Semua nyebut. Amin. Terima kasih ya Tuhan berkat kita bertemu baru minggu dekat datai. Halo bertabik jari ngau malam nyadi. Amin.